Thli kik nih kik ziarmal ten khua caan hna nih mi lunghlau in khamtu chuah cam a thar in a langter mikip thinlung ah a thar ṭhan khamtu chuah cam Christmas lawm cio hna usih. Kan ngeihmi sual khamtu Khrih chuah cam ni sunglawi thangṭhatnak hla sai na sang bik khamtu sunparnak pe usih. Van siangpahrang bawi sinak chia in a kik bik caan a kan caah lei harnak hrawm ding le sual kham ding in a rami khamtu Bawi Jesuh a chuah cam lawm cio usih, lawm cio hna usih. Kan neihmi sual khamtu Khrih chuah cam ni sunglawi thangṭhatnak hla sa in a sang bik khamtu sunparnak pe usih. Khamtu Bawi a chuah cam. Vansang pi khi Sermi thil nungmi. Hello, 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 hello. Lawm cio hna usih. Kan sual khamtu. Lawm cio hna usih. Kan ngeihmi sual khamtu Khrih chuah cam. Hello, hello. Hello. Hello, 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 hello. Vansang pi khin vanmi nih leicung ah an sak. Thank. zan a thiang zan. Kan khamtu a chuak cang. Kan khamtu a chuak cang. Kan khamtu a chuak cang. A dai zan, a thiang zan. A dai zan, a thiang Khuaruahhar arfi nih Nichuah siangpahrang a hruai. Jesuh kha laksawng an pek. Khambawi Khrih a chuak cang. Jesuh Khrih a chuak cang. Jesuh Khrih a chuak cang. A dai zan, thiang bik zan. A dai zan, thiang bik zan. Van arfi kan ceuh tuah. Arfi Vanmi he Hallelujah. Siangpahrang thangṭhat u sih. Khrih khamtu a chuak cang. Jesuh Khrih a chuak cang. Jesuh Khrih a chuak cang. December thla ni 25 kan Bawipa Jesuh Khrih chuah lawmhnak ni a kan phaktertu kan Pathian a hmasa bik a min thangṭhat ṭhan ko seh. Cathiang ka rel ta la. Ka rel duhmi Isaiah a ngan pariat a ngan pakua a hme pahnih. Mui lak i a rak i chokmi hna nih khan ceunak nganpi an hmuh cang. Thihnak thladem tangah an rak um an rak um sihmanhsehlaw atu cu ceunak nih a ceuh cang hna. Kan ca ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Cathiang kan relmi a neitu Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Hihi tlawmpal te van chim ka duh. Keimah hi Baibal ca he remh ka ti hna selaw ka remh hnga. Zeiruang te an ṭialmi hi chaklei Israel ram chaklei pennak thlanglei pennak ti um lio ah thlanglei pennak a simi hna Judah le Benjamin caah Isaiah nih a rak chimmi bia si i ka remh dingmi cu Muilak i a rak i chokmi Lairam ceunak nganpi a hmuh cang. Thihnak thladem tangah a rak ummi Laimi nih Laimi kha cu ceunak na ceuh cang hna tiah ka remh hnga. Laimi kan Pathian, Lairam a ceutertu kan Pathian, a min thangṭhat si ko seh. Tuchun tuni zong ah hin hi ceunak Laimi phun chung kan petu Laimi nangmah le keimah CEBC Khrihfabu kan dihlak cu ceunak kan ceuhtertu kan Pathian a si. Cucu tuzing kan lawmhmi Fapa Jesuh Khrih chuahnak kan lawmhnak ah hin cu thinlung he cun Lairam ceuhtu, Laimi phun ceuhtu Pathian tiin kan thinlung dihlak pe hna usih law cutin cun tuni kan tuni kan kan caan hmannak hi hmang hna usih tiah kan sawm hna. Kan zapi kan dir lai i pumpak cio pum thlacamnak he caan kan hmang hna lai. Kan zapi dir hna usih, thlacam hna usih. Hallelujah, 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 ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Nan ngannak le sunparnak vialte na ta si ko seh. Ka Pa tuzing caan a sunglawi tukmi 2025 December thla ni 25 Fapa Jesuh Khrih chuah kan lawm ni a si. Hi caan theng te Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu chung CBC Khrihfabu chungah thihnak na kan tlaihpiak. Mualphonak phunkip na kan tlaihpiak, sual na kan tlaihpiak, thihnak na tei. Kan ca Bawipa, na Fapa Jesuh Khrih chuah kan lawmhnak he sunglawi tuk. Hi caan phak na na phak kho lomi mi tampi an um. Cu hna lakah kannih cu a phak khomi kan si. Cucaah cun Bawipa kan Pathian, hi nangmah kan i thangṭhatnak, na Fapa Jesuh Khrih chuah kan lawmhnak ah hin a ping a pai, sual rianṭuannak um sual nak hnga lo nang nih thlarau in kan umpi law Bawipa kan Pathian cu lawng si rih loin atu a ca kan rel bantukin ceunak chung mui lakah rak ummi Lairam ceunak kan petu kan Pathian a ceuh le kan ceuhtu kan Pathian nangmah na si cia he fiang te kan hngalh i cuticun Bawipa kan Pathian cu ceunak Pathian nangmah na si zia Immanuel Pathian nangmah na si zia he tuchun tuni ah hi Khrihfabu nih fiang te kan hngalh i cuti lei cun nangmah hi fakpi in thangṭhatnak an petu kan si khawh nakhnga tuzing kan pumhnak a hramthawk in a donghnak tiang kan umpi ko sawh tiah Khamhtu Bawipa Jesuh min in kan hal kan Pa Pathian. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Merry Christmas. Minung panga cio Merry Christmas tiah van tlai tuah hna an kut van tlai ta hat ni ko. Merry Christmas ti bakin i chok pau kha i chok pau. Kan i lawm, kan i lawm. Bawipa in thluachuah an pe hna seh. Kan i lawm, kan i lawm. Se kut tlai khomi paoh cu kan ṭhu hna lai. Kan ṭhu hna lai. Pathian a ṭha i kan i lawm. Nihin zong Christmas dam tein a kan phanhter. A min thangṭhat in um ko seh. Kan chairman nih a rel cang bantukin le pumpak cio zong thla nan cam i lunglawmhnak nan chim bantukin nihin zong hi a sunglawi taktakmi a si. Nikum Christmas kan rak tuah lio ah khan Tukum hi kan phan kho lai tiah ahohmanh amah khanmi kan um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak thawngin nihin hi kan phan kho kan kut beng rih tuah usih law. Amen. Nihin ah hin kanmah chungkhar lawng si loin kakip hmun kip in a kan pumhpimi nan um lai tiah kan zumh i cahcun khua lei in siseh Khrihfabu dang in siseh a kan pumhpimi zaangfahnak tein nan umnak cio in rak dir ta hnik law. Hika khin pakhat pahnih pathum kan i lawm. Kan kut beng usih. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Cun kanmah Khrihfabu kan chungtel chungin state dang in a ummi zong siah lamhlat i rianṭuanmi tete zong cun lamnai rianṭuanmi ti bantuk tete cu hlan i ai pum kho deuh lomi vei ah Van kan dirpiak ta u na bia Rosi nu le pa hi ti bantuk Yangku nu hi ti bantuk ka khin khi ve ah Harman nu le pa hi ti bantuk kha bang dir ta ni ku. Eh khi ka khin khi khi ka khin kan i lawm kan i lawm kan i lawm. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Tu caan bantuk hna lamhlat pi in nan ra kho i kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh law in umpi zungzal ko hna seh. Nihin hi a sunglawi tuk. Cun a dangdang a kan pumhpimi cun kanmah Khrihfabu hi vialte kan van i pumh khawhmi zong hi a sunglawi tuk i Bawipa kan thangṭhat. Mirang ka pastor pa hawipa nih a ka timi cu kum khat ah voikhat an i pumh zong le a poi bak lo ti le cucu vei ah kannih cu kan si hraw lai lo dahawh. Asinain a zei si zongah biakinn thiang hna biakinn khat te i kan i pumh khawhmi khi sunglawi tuk i Bawipa a ṭhat zia kha mah le kan sining cio in kan van theih kan van teh cio timi te kha lunglawmhnak van chim ta ka duh. Pahnihnak ka van peh duhmi cu Christmas greeting ti si, Christmas kuttlaihnak ti si, bia Laiholh in kuttlaihnak ti caan nan kut bak kan tlaih hna hi aw. Merry Christmas ti bak si. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh ti kha van langhter ṭhan kan duh. I Christmas hi sullam tampi in kan chim kan phuan i pastor hna thawngṭha chimtu hna zong nih a phunphun in kan chim kan phuan kan ṭial tawn. Nihin ah tlawmpal te van chim ka duhmi cu Christmas hi Pathian lei kap in Mirang holh kan chim ahcun love in action timi si. Kan dawt hna a timi a tak i a langhternak khi si. Kan dawt hna ti lawng hi rak si sehlaw cu nangmah le keimah i kan chim bantuk ah hin a caancaan ahcun kan ruah hnga i kan serious tuk hnga lo. Thukpi in kan ruat hnga lo. Sihmanhsehlaw love in action timi cu kan dawt hna caah hin tihin dawh ka tuah hi timi khi si. Kan dawt hna caah hin a ti. Johan pathum 16 cu kan rel si ahcun kan theih dih i Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek a ti. A sullam cu a kan dawt tuk caah khan action i a tuahmi cu a fapa ngeihchun te a kan pekmi si. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa nih Pathian nih hin a thawkmi cu kan dawt hna timi hi action bak in dawh ka langhter hi ka fapa dawh cawraw enak kuang ah ka van chuahter hi aw ka fapa dawh kum 30 bak nan lakah khua ka sakter hi ka fapa hi dakaw nan caah ka nunter ka thihter ka thawhter ṭhan ti kha Pathian nih action a lak cuahmahmi kha a kan chimhmi kan si. Cu vialte a theitu cu nangmah le keimah hi kan si. Cucaah cun mi van ṭha tuk kan si. Thlarau lei zongah mi van ṭha kan si. Christmas kan hman tik zongah hin hi Christmas hi sullam a nei, hi Christmas hi khuaruahhar a si tiah kan ti i kan i lawm. Kannih Khrihfabu hna kan chim ahcun atu ah arkhuang in a tho i hehchat tiah nizan chun ni tlak seh arkhuang in hehchat tiah a kan timhpiaktu ti le rawl hna zong a kan timhpiaktu an um i rethei ngai in a cheu cu hika hin angki ṭhaṭha kan van i eih lio ah hin angki ṭha hmanh i eih kho loin khika khin a kan bultawltu zong an um le hi vialte hi Christmas lungput kan timi Christmas cu dawtnak in tuahsernak i a langmi dawtnak a si timi tuanbia kan ṭial cio kha a si. Cucaah cun innchung ah a ṭhumi siseh, innleng ah a ummi si hna seh, khuasik lakah a dirmi siseh, khualum lakah a ṭhu dirmi siseh, kan dihlak in Christmas sullam hi thukpi in kan ruah chih zong a herh ko timi kha van chim ta ka duh. Kan Khrihfabu i kan chim a si ahcun kum 20 le kum nga chung lam a kan hruai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Silver Jubilee zong a phan khomi ah a kan chiah. Silver Jubilee zong lunglawm tein kan hmang. Hi hnu hmailei ah kan hnulei kum 20 le kum nga kan cuanh tikah zeitindah Pathian nih kutcak in a kan hruai i a kan dawt i a dawtnak kha zeitindah a langhter timi kha kan hmuh. Hi hnu kum 20 le kum nga te zeitindah kan cuanh ve lai, zeitindah kan um lai, kan ṭhut kan dir lai timi kha hruaitu hna zong nih hechet tiah vision a phunphun an kan suaipi i an kan cawlcanghpi i kha bantuk zongah khan kan i tel i kan cawl kan cangh kha a biapi tuk. Cu lawng si rih lo, Khrihfabu cu Khrih i a pum a si a ti. Khrih i a pum a si a ti caah hin Khrih pum chung i a ummi nang le kei kha a ṭengnge kan si ti le. Cucaah cun kan santlaih le tlaih lo kha a rak si ti lo. Jesuh Khrih chung i Jesuh Khrih pum chung i a ṭengnge kan si dih. Bawipa min thangṭhat siseh. Cucaah cun a ṭengnge hna nih kan chungkhar dirhmun in kan pumpak dirhmun in zeidah kan tuah lai? Zeidah kum 20 le kum nga chungah kan tuahpiak? Asiloah kum 2025 chungah zeidah a kan tuahpiak? Na zoh ka cuanh ka khianh i ka teh hnu ah hi hnu kum 25 zeidah ka cuanh ve lai? Kannih innchungkhar teh zeidah kan tuah ve lai? Zeitindah kei ka pumpak hi kan ṭhut kan dir ve lai ti hi biapi tukmi a si. Cu ahcun Bawipa nih a tlangvuak tein a kan chimhmi cu hihi a si, kan muru ah cang seh ti ka duh. Matthai 22:37 a timi cu Jesuh nih Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai. A hme 30 nak ah na innpa cu nangmah nai dawt bantukin na dawt lai. Hme 40nak ah Moses nawlbia vialte le profet hna cawnpiaknak vialte cu hi nawlbia pahnih ah hin an i khumh dih a ti. Cucaah cun nawlbia vialte Pathian nih cihin nan tuah lai, nan ṭhu lai, nan dir lai, nan ka zulh lai, pakhat le pakhat nan i daw lai a timi vialte kha hi nawlbia pahnih ah hin a khumh dih, ai khumh dih, ai tlum dih ti kha fiang tein a lang. Johan nih cucu a peh ṭhanmi cu Johan pakhat rel dal khat dal thumnak relnak 18 ah ka fale hna kan i dawtnak hi hmur le ka lawng in a si awk a si lai lo, dawtnak taktak thil ti khawhnak ah a langmi dawtnak a si awk a si a ti. Pathian nih love in action tiah a kan fuh cang caah amah zummi paohpaoh nih cun love in action in amah kha kan fuh ve i kan cohlan ve kha a biapi tuk. Kan hnulei zongah ka chim ṭhan nolh ṭhan ka duhmi cu December thla hi review tuah thla a si. Kha tahchunhnak ka van chim hmanh lai. Pathian bia cinkennak zarh 50 le zarh hnih kan in tuahpiak hna i pakhat tal na baihat maw, pahnih tal na baihat maw? Pastor hna nih kan ruahmi cu kum thar ni ah khin a baihat khomi paoh kha hika hin certificate kan in pek hna lai tiah kan ruahmi a si. Cucaah cun kha zong kha van i chik hmanh u. Zarh 50 le zarh hnih ah Baibal caang 52 a baihat ding kan si. Zeizat set thla na baihat ti kha review tuah caan a si. Pumh caan, pumh zarh 50 renglo kan nei. Sunday ah veizet thla nai pumh khawh, Wednesday ah veizet thla nai pumh khawh, ministry pumhnak ah thlakhat veikhat tuahmi ah veizet dah nai pumh khawh, sang pumhnak thlakhat veikhat tuahmi ah zeizet dah nai pumh khawh, chungkhar pumhnak zarhkhat veikhat tuah ding kan ti lengmang mi a tuah kho taktak mi kan um maw ti bantuk kha nan i check caan kan i check caan a si. Thlacamnak prayer ministry lei in Monday to Friday zanlei pangan paruk karlak ah kum khat chung kan tuah i veikhat tal nai tel kho maw, zeitindah na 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 kha thlacamnak ah khan na um. Friday zingka 10 in 2 tiang inn thum lengmang ah inn kip ah thlacamnak kan nei. Kum khat ah veikhat tal nai tel kho maw ti bantuk kha nai check lai. Zarhtani thlacamnak zingka 9 in 1 tiang kan nei. Veikhat tal nai tel kho maw timi te kha kan check hna lai, kan i check lai. Peknak kong ah caan a pe khomi Khrihfabu caah Pathian caah caan a pe khomi pa zeizat chet dah na si, volunteer caan zeizat dah na pek khawh taktak. Bawipa caah ti bakin nangmah ca kha cu kan chim lai lo, kanmah ca hi cu kan chim lai lo, chim hau lo kan hei theih dihmi si le Bawipa ca bak ah atu hi cu ka ṭhu, Bawipa ca bak ah atu hi cu ka dir, Bawipa ca bak ah nihin hi ka cawlcang timi te hna hi kan check hrimhrim a hau. Kan chawva peknak kan hnulei zongah number ṭial u ka ti kha. Number na ṭial hrimhrim lai. Atu thaizing kip tu kum 2025 zarh dongh a si. Thawhlawmpi ni a si. Biatak tein nihin le thaizing ah i check law na thawhlawm pekmi a tlin lo ahcun khi ni khi tlinter caan a si. Zeicah? Nangmah le keimah nih kan thei lo, nan hawile nih an thei lo, kan pastor nih an thei lo nain kan Pathian nih a theih. Kan Pathian nih hin nan income hi a theih dih. Kan Pathian nih hin nan chawva hi a theih dih. Zeicah? Amah ta lawngte an si. Kan pekmi a hmaan maw hmaan lo ti kan i check caan a si. Cu vialte cu Christmas lunglawmhnak, Christmas daihnak kan co i kan i lawmh i hmunkhat te i kan hman pah ah hin December thla hi i check caan a si. Thlarau lei ah zeitluk dah kan si e kan nih chung hi? Thlarau lei ah kanmah pumpak hi zeizat dah kan zeitluk dah kan si e? Zeitin dah kan um, kan ṭhut, kan dir timi te hi i check dingah Bawipa min kan sawm duhmi hna a si. Nihin tiang thlacamnak in, biatak te pekchanhnak in, i peknak in, caan peknak in, a phunphun lamkip in Khrihfabu caah, Pathian caah ai pemi dihlak nan cungah kan i lawm taktak. Nihin ah a der deuhmi zong kan um lai, a cak deuhmi zong an um lai. Sihmanhsehlaw lungrual tein hmai ah kan kal cuahmahmi hi a sunglawi tuk. Cucu Christmas message, love in action tiah cunglei Pathian nih a kan fuhhnawhchanmi kan langhternak, kan nunnak, kan sining a si timi te kha tlawmpal te van chim ta ka duhmi si. Nan dihlak Christmas daihnak nan cungah um ko seh. Merry Christmas to you all. Atu cu kan ṭhutnak hmun in a dammi paoh min dir hna usih law tuzingka cu solo kan sa cio hna la. Cucu awi dang ahcun kanmah pumpak theih lawng hna kan sa le tuni cu kan pawngkam nih a theih tiang hna kan sa hna la. Kan kut zong kha thangpi in beng hna usih law na pawngkam nih a bengh hlan lo kha na kut van beng piak ve. A dammi paoh kan kut beng hna usih. Vawlei lawng tuah Bawipa a tlung, vawlei bawi a si lai. Bawipa a tlung, vawlei bawi a si lai. Na lung vialte rat cia ko u. Vanrang toi hlah phuah u, vanrang toi hlah phuah u. Vanrang, vanrang toi hlah phuah u. Kan kut in beng rih hna usih thang deuh e. Vawlei lawm tuah Jesuh a uk. Vawlei lawm tuah Jesuh a uk. Mi vialte hna sa u. Lei le rili fingtlang vialte. Au ṭhan cio ko tuah u, au ṭhan cio ko tuah u, au ṭhan, au ṭhan cio. kipeng rih lomi kha fak deuh in beng hna usih. Lungawṭawm minung hna hawi dawt hi vawlei nunnak ah. Lungawṭawm minung hna hawi dawt hi vawlei nunnak ah. Hi bang kan caan ṭhat lio ah ruahnak phundang um hlah. Biarang in. Merry Christmas. Bawipa thluachuan pe ko hna seh. Mah committee lei in tawi te thawng thanh kan van duh ve i vei ah rawl einak kong le ṭhutdir ning kong kha nan i laklawh sual lai kan ti caah te kha tawi tein thawng van thanh ta kan duhmi si. I lunglawmhnak pakhatnak bik ah hi bantuk in Christmas kan tuahnak ah kan theih lengmang bantukin vok le caw a kan hlutu chungkhar cungah lunglawmhnak van chim rih ko hna usih law tutan Christmas tuahnak kan pastor le staff hna nih caw pakhat a kan hlut i van dir ta hna sila kut van bengh piak ta hna usih. Zeicahtiah anmah pumpak bak in an thawh i a kan hlutmi si. An dihlak cungah kan i lawm tuk. Cu lawng si loin deacon upa kan pale pawl nih anmah pumpak thawh bak in vok pakhat vok pakhat le a tan an van put. Le deacon kan pale van dir hna sila lunglawmhnak kut van bengh piak rih hna usih. Kan i lawm tuk. Khawh cun Pu Ṭhet Cung Bik le chungkhar nih vok pakhat a kan hlut peng kan dir piak ve hna seh, kut van bengh piak hna usih. Cun Pu Lal Sui Lian le chungkhar van dir hna seh law kut van bengh piak rih hna usih. Hnulei an um rua. Kan i lawm tuk. Khawh cun Pu Van Biak le chungkhar Lungler khuami nan pum kho maw? Kut van bengh piak rih hna usih. Cun Pi Hlawn Kip Tlem te nih hin Jubilee caah facang a kan hlutmi kha tam tuk a kan hlut i atutan Christmas ca zong he a van kan zat kulh caah cucu kan van relh piak hna i kan i lawm tuk. Kut van bek piak rih hna usih, van dir hna selaw an i pum maw hnulei an um rua. Kan i lawm tuk. Hi bantukin pechantu chungkhar Pathian tu nih hi bantukin pechan kho dingin thluachuahnak le sawmzan an chap rih ko hna usih ti kha van chim kan duhmi si. Cun chungṭuan lei in nizan zingka in rak i thawh i tuzing zong zinglei paruk ah hika hmunhma in chungṭuan ah kan phan dih. Rethei taktak in hi bantuk in mipi thadam tein rawl kan ei khawhnak hnga le sarem tein kan ṭhutdir khawhnak dingah kan chumhchuan piaktu kan nu le kan pa ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah kan alawm. Ṭhutdan cabuai ah kan fimpiaktu, ah kan serpiaktu high school ministry cung zongah kan alawm tuk hringhran. Tirawl lei pek dingin MSM siseh, ESM kan siasia mah te si hna seh, kan nu le si hna seh, bu le tahang ah kan chuanpiaktu kan nu le si hna seh, nan dihlak cungah kan alawm. Cu khawh cun kan ei ding vialte a kan ṭawlpiaktu ding te ding deacon kan pa le cung zongah kan alawm i ṭhutdan cabuai ah kan fimpiak te tu ding kan mino cung zongah kan alawm ti dah ka kung kut beng hna usih law kan alawm tuk hringhran. Rawl einak hi hmun thum ah kan tuah i hika le hi station 1 kan ti, hika le hmun khat kan tuah, cun ka khin station 2 kan ti i pakhat kan tuah. Cu khawh cun sanctuary i Reverend Ram Mawng office hmai ah khan pakhat kan tuah i station 3 kan ti. I atu hi kan fale a pawṭammi tete kha cu 12 le cheu hin atu Reverend Ram Mawng office hmai i rawl laknak te kha ka khan cun lak pah khawh si ko. Nan fale te rawl ṭammi an um si kan cun khakha rawl kha rak pek pah khawh si ko ti kha van chim kan duh. Le zapi tu kha kan dih tikin hika len a cheu kan ṭan si lai, cun a lai in kan ṭan si lai, cun atu bantukin Sia Ramawng office hmai ah khan kan ṭan si lai i rawl einak hi sanctuary chungah khan kan tuah dih. Cu khawh cun vei a hriang cem thlacamnak kan rak kan hmannak khaan ah khan kan ser i rawl hi thadam tein nan ei khawh ding hi kan saduhthah si, kan i zuammi si. Rawl zong lumsa tein ei kho ding timhlamhnak kan ngei i cu zong cu pumpak cio a dih tik zongah rawl ei lo na hmenh lawi lo tein rawl te kha purta dih ding zong in kan sawm hna ti kha van chim kan duh. Cun ṭhutdir kong le motor luhchuah kong zongah security kan pale nih a kan ti ning te zong kha zulh khawh rak zuam hram hna usih ti kha van chim kan duh. Christmas hmanthlak ding kong he pehtlai media lei zong nih thawng an thelh lengmang bantukin Christmas hmanthlaknak hi ka zong ka zong he tuah si i hi Christmas hmanthlaknak zawn ah hin pumpak an cell phone ka van thlah tala ti tu kha ngah lai lo. Zeicah anmah media pawl nih hmanthlaknak special in a kan chiahpiak caah khan kha hmanthlak lio piak khan na cell phone kha vai ah i chuah riangmang i van ka thla ta ti kha hman lo ding. iPhone 17 a si ko zongah khan let khan si la lo mu. Cudah cun ka AV pawl hmanthlaknak lawng te khan thlak si te la, free te si ko ti te kha van chim ka duh mi si. Cu vial siseh, lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuni Christmas kan lawmhmi cu naute caw einak kuang a chuahnak lawng a si lo. Christmas cu Pathian a rawk tukmi vawlei ah a rung ṭummi kan lawmh. Christmas cu a tlingmi si loin a tling lomi minung sinah Jesuh a ratmi kan lawmh. Drama kan piahmi ah hin minung kan tonmi pawl nan hmuh lai. Kan fahnak, kan harnak, kan ṭihnak, kan tlaunak, kan purpose kan kawlnak. Hi vialte kan ton lioah a kan khamhtu cu kan sinah a um zungzal. A kan dawt, kan caah a nunnak a pek. A kan bawmtu lawng si loin ruahchannak petu a si. Nuamhnak le rumnak le damnak kan kawl nain zeizong vialte Khrih loin cun tlam a tling hrim lo. Christmas sullam taktak cu Jesuh Khrih nih a kan fuh, a kan tlanh, a kan khamh i Jesuh Khrih lawng hi kan zeizong te a si ko timi drama tawi tein Middle School Ministry nih kan van in langhternak caan a si lai. Very here won't speak to me. I want to feel you. I need to hear you. You are the light that's leading me to the place where I find peace again. You are the strength that. A dir khomi kan zapi dir buin Pathian thangṭhat hna usih. Vansang pikin van ini leicung ah la run sa tlang ni a hun le naka an la kan ra ko te lo. In excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Bethlehem khua ah ra law, ngakchia cu rak zoh tuah u. Pukpil in bia cio tuah u, Bawipa Khrih kan Siangpahrang. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Vanmi nih an thangṭhatmi cu cawkuang ah nan hmu lai. Mary le Joseph he tiang Bawi Khrih thangṭhat cio u sih. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Chawnghlang relnak in kan caan kan pe hna lai i a dih tikah Bawipa thlacamnak in kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak tein rel hna sih. Luka a ngan pahnih a hme pariat in pakul tiang si lai. Tuukhal hna le vancungmi hna. Cuka thawng cun an tuurun an zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thin phang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzaan hrimhrim ah hin David khua chungah nan Khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai: Ngakchiate pakhat kha puan in an zawl i cawrawl einak kuang chung i an thlim kha nan va hmuh lai, tiah a ti. Cu cangka cun vancung ralkapbu nganpi cu vancungmi sinah khan an run lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh, cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Vancungmi hna cu annih sinin vancung i an kir ṭhan tikah khan tuukhal hna cu pakhat le pakhat kha. Bethlehem khua ah cun va kal u sih law Bawipa nih a kan chimh thil cu va zoh tuah u sih, an i ti. Cucaah khulrang in an kal i Mary le Josef cu an va ton hna i ngakchiate cu cawrawl einak kuang chung i a rak ih ko kha an va hmuh. Tuukhal pawl nih ngakchia cu an hmuh tikah anmah kong i vancungmi nih a chimmi kha an chimh hna. Tuukhal pawl nih an chimhmi a theimi paoh cu an khuaruah a har dih. Mary nih te hi a cinken hna i thukpi in a ruat hna. Tuukhal pawl cu an kir i an va hmuhmi le an theihmi ruangah khan Pathian cu an thangṭhat. Vancungmi nih a chimh hna bantuk te khan a si taktak ko. Vancung khua i ummi kan Pa, na min thangṭhatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hallelujah. Finance Committee lei in chikkhat caan kan van hmang ve ta lai i lunglawmhnak tawi tein van chim kan duh ṭhan ko. Nihin ni hi kan khat taktak Pathian a ṭha tuk. Zarhpini chiar hi Christmas siseh law nihin zat te hin i pum kho peng usih law zeitluk in dek kan nuamh hnga. Nan dihlak cungah kan i lawm. Christmas ni hmannak hnga ding caah hin tukum cu kan fale nih decoration hika le pulpit ṭamhnak vialte hi kanmah nih ṭuanvo van la ko sin ti i dawh taktak in vialte hi phaisa tam nawn tein dih tukum cu an kan ṭamhpiakmi cung kan i lawm. Cun media lei hin an re thei taktak Pu Sangpui le nau le nan dihlak cung zongah kan i lawm. Innleng lei ah kik lakah security a kan ṭuanpiaktu kan upa tein dihlak cung zongah kan i lawm. Nihin ni Christmas ni hmannak hnga ding caah hin committee le lamkip in a group in ṭhennak in timhtuahnak kha neih a si. Hi caan hmannak vialte ah hin a si khawh cung cun kan i zuam, i zuam asinain a tlamtlin lonak le chambaunak tete bupi cawlcanghnak ahcun a rak um lai caah khan a zei si paoh an hin chuan rak chuak khomi nu le pa hna le fanau le hna nih khan kan chambaunak um ahcun rak kan ruat thiam u ti kha hika hmun in thawngthanh van chim kan duhmi a si. Tirawl chumhchuannak le retheimi nih zan nihin tiang Christmas committee nan dihlak cung zongah khan kan i lawm tuk. Kum khat chung Khrihfabu kan kar hlannak ah building caah siseh zarhkhat ni hlawh a lamkip in kum canceu lio ah khan Jubilee caah khan thawhbur kha rak ti zong kha si i kha vialte a thotu chungtel nan dihlak cungah kan i lawm i thawhbur kan van thawh cuahmah lio zongah khan Khrihfabu lei nih a zei si poah ah zaanghlei cawimi tete upa tampi Khrihfabu chungah ai pemi an um tikah hin a min taktak tein laksawng van tuahpiak ko hna usih kan ti i cucu le tukum hi cu kum 70 cung deuh kha chungtel kan nu kan pa le hna kha laksawng te kha a min tein van tuah si ko seh ti si i Hi laksawng kan tuahmi chungah hin bupi cawlcanghnak ahcun kan van hrelh sualmi tete a um si zongah zaangfahnak tein a ruahzia nan rak kan thiamnak lai Bawi Khrih min in kan van in nawl chung hna. A si ahcun Christmas committee kha hika le pulpit cung rak kai dingin kan van in sawm hna. Cucun kan pastor te dihlak kha nan si lai i ka hin laksawng peknak te kha caan kan van nei hna lai. Nihin laksawng peknak ah hin keimah le keimah Pu Bawi Khar Tlang Mang chat chairman le kan vice chairman Pu Van Ceu cucun EP nih khan peknak kha kan van neih te lai i finance committee sisi ka van Sunday paoh ah hin zaanghlei cawi in hika CE cawnnak a kan neihpiaktu kan pastor te le director te khan kan van thok lai i ka hin Reverend John Za Thleng, Reverend Van Tha Kam Thang, Pastor Za He Lian, Reverend Ram Mawng, Reverend eh, Saza Van Nawl Lian sorry, Saza Mah Bawi Tin Par kha khan si lai. Laksawng nanmah nih nanmah nih Kan kut van beng hna usih. Aiawh tete khan van i lak piak a si lai i pakhat te thawngthang kan van duhmi cu a bianabia evangelist in kan van pek hna tikah khan evangelist laksawng kha kan tuah. Kha khan kum 70 cung laksawng hna kha kum 70 hna an rak si ahcun kha tuah ṭhiam a si tikah khan a min tein tukum cu laksawng i tuah ko seh ti si caah khan kaa khat lawng ah khan kan rak tuah te lai. Kum 70 cung zong a dang, cucun evangelist zong kha a dang a si ko nain minung pakhat kha a lamkip ah kaa hnih kaa thum i telnak zong ah khan kaa khat ca te khan khakha kan rak tuahmi a si lai i ziah cuka cun ai tel ko ṭung anih hi cuka zong ah cun ai tel kha teh ziah kaa khat lawng ah a don ti si loin nihin chun Bawipa chuah camtuak ni ah hin cun Khrihfabu nih a min te taktak in kan van tuahmi si caah khan khate zong kha thawngthanh cia kan van duhmi a si. A si ahcun hika hin EP kan van sawm lai. EP nih amah nih khan a van kan hruainak si lai. Sile kum 70 na cunglei paohpaoh nan min ka van in auh hna lai. Kan Khrihfabu ka hi Pathian ṭha i kum 70 cung kan nu le kan pa tampi kan in neih hna. Nan cung hrimhrim ah kan i lawm tuk. Pathian nih chan saunak, nun saunak in pe hna seh ti kha chim kan duh. I Kan auh hna tikah an rat khawh lo sual si le fale te ai ngeih diam bikmi minung nih zaangfahnak tein nan rak lakpiak hna lai. Cun nan rat tikah nan min ka chim le cangka in hngak lo in rak ra colh u law ka lei hin nan rak ra lai i ka lei khin nan ṭum te lai. Kan kum hi American kum le Lai kum ti phunphai in kan um caah kan i laklawh pah lengmang. Kan in hrelh sualmi hna a um a si ahcun zaangfahnak tein nan kan chimh la. Ah kha nan i laklawh le si lai tiah nan kan chimh lai i vai ah kum thar hlan ah pek khawh kan in zuam ṭhan hna la mu. Zaangfahnak tein hihi phundang ah nan ruat hrimhrim lai lo. Nan kan chimh ṭhan lai ti kha sawm kan duhmi hna si. Sile ka van au lai i zaangfahnak tein rak kai colh ko lo ka lei hin. Pu Al Cham Dim Dim pa rak kai colh u. Hika lei hin an rak in pek colh hna lai mu. Pu Al Cham Dim Dim pa. Mr. Angelo Costas, Pi Chia Dim, Mr. Bruce Reyes, Pi Cia Thluai Khuapeng nu, Pi Dar Tawng Henry Pi, Pu Duh Cem Za Thang Lian Bawipa, Pi Iang Cuai Sai Iang, Pi Khuang Ṭial Suipi nu. Pu Lian Hum rak lakpiak hna u law Pi Hlim Thang, Pi Ngul Hluan, Lian Bik Pi, Pu Hmun Cung, Lin Ṭhet Pa, Pu Ngun Hu, Aa Hoi Pa, Pu Ngun Kam, Reverend Dr. Ceu Lian Thang a pa, Pi Dawt Iang, Reverend Dr. Ceu Lian Thang a nu, Pi Ngun Tiak, Tony Tluang Ling Thang nu, Pu Nun Hre, Biak Khu pa, Pi Par Iang, Alice nu, Pu Sang Chawn, Ronald Hnin pa, Pi Sui Hi, Van Tum nu, Pu Thang Hu, Pi Nei Kung, Pi Tuan Thluai, Mint Mint Pi, Pi Tum Mang, Ngun Thong Thluai pa, Pu Ṭhio Ling, Nora Pu, Pi Rent Thluai, Nora Pi, Reverend Dr. Joseph Thawng Tu, Pu Thang Kam, Saya Van Lal Biak pa, Pi Van Hnem, Nun Lian nu, Pi Za Cer, Bawi Ṭha Pi, Pi Zai Hnem, Ram Chin Sang Pi, Cun a tang i kan chimmi hna cu nehhnu laksawng lak te kan nan rak lak te lai, atu tan ah lak hau lem lai lo. Reverend Ram Hre a dang tein kan in auh ṭhan te lai. Pu Zapeng Sakhong, Pi Ngun Tiak Sui Hniang nu state dang, Pi Ngun Thluai Sui Cung nu, Kan dihlak kan kut beng hna si kan i lawm. Ala man lo mi nan um zong si le zung ah kan admin sinah rak ra te u law ka hmun ah kan in pek te hna lai ti kha chim ta kan duh. Pahnihnak laksawng peknak te van tuah kan duh ṭhan. Kan Khrihfabu hi Pathian i thaw kan chuah i kan Khrihfabu chungin thawngṭha chimtu hna kan community level ah vawleicung miphun kip i Chinmi pawl hna sin zongah thawngṭha karhnak ah biatak te i Bawipa nih an hmanmi fale hna kan i neih hna i Khrihfabu hrimhrim zong kan i lawm tuk. An caah thla kan campiak hna. Chungkhur khaan nan um a si le zaangfahnak tein rak sawng rak lak piak ding kan in sawm hna i Reverend Enoch Pate rak kai ding kan in sawm. Reverend Ram Hre, Evan Mang Cung Nung Za Thang, Evan Sailo Thang Za Thang. Chungkhur khar nan um le rak lak piak ding in kan sawm hna. Tucu culawng silo kan Khrihfabu nih hin MA tiah kan kawh i Ministry Assistant tiah kan ti i kan Khrihfabu ministry rianṭuannak ah biapi tein a kan bawmtu hna Bible sianginn a kai i a dihmi pawl hna caan tling ngaingai in zarhchiar te a kan bawmtu a kan hruaitu hna an um. Cu hna le LEM kan ti lei Elder Ministry tiah kan ti. Pastor te kan bawmtu hna tiah kan re kan theihpiaktu an um i cu hna pawl kan sawm hna lai i nan umnak in rak kai ding kan sawm hna. Siama Ruth Tin Par, Siama Bawi Tin Par, Sayama Tin Kip Par, Saya Van Nawl Lian, Saya Mang Cem Lian, Kha vial kha MA an si. Atu a tang i ka hun chimmi hi LEM an si lai. Saya Stephen Van Biak Thang, Reverend Hram Cung Hnin. Ka nan min kau le cangka khan rian rang deuh kai khawh nan rak zuam lai. Nan min ka chim le cangka nan rak kai colh lai mu. Atu cu nan min lawng ka chim lai i a latu ding kha minung pakhat lawng si lai. Nan min tu ka chim lai. Khrihfabu audit a kan tuahpiaktu hna nan cungah kan i lawm tuk. Nan min ka chim lai i hika hmun ah Pi Tial Sui zaangfahnak tein nangmah nih na rak lakpiak ding kan sawm. Pakhatnak lunglawmhnak chim kan duhmi Pi Tial Sui, Pi Dawt Fam Thla Ceu, Mai San San, Mai Sui Hlei Cuai, Pi Ni Za Hlei Mawi, Pi Ngun Man, hi hna nan paruk cungah kan i lawm tuk. Hika hmun ah kan hruaitu a simi Pi Ṭial Sui sin tu ah nan rak lak te lai ti kha lunglawmhnak van chim ta kan duhmi si. Tucaan cu Vice Chairman Pu Van Ceu nih tangmi kan hruai lai. Kan van pe rih lai i kan Khrihfabu ah hin ministry committee ti bantuk department tampi ministry tampi a kenkip i rian kan ṭuan hna i an dihlak cung zong lawmhnak kan van chim ṭhan. Pakhat te van nolh ka duhmi cu kan Khrihfabu hin zaanghlei cawinak in siseh ministry ah pakhat lawng si loin hmun hnih hmun thumpi aa telmi zong kan um. Sinain tuten ah hin Christmas laksawng a si caah hmun hnih hmun thum aa telmi zong kha pakhat te lawng ah khan tel a si i telnak kip tu a lak pek loin hmun khat te lawng ah khan kan tel timi te ka van fianter ka duh i hika hin ministry pawl kha ka van au hna lai i ka hin ka van au mi kha rak chuak chung law min ka rel chungah minung pakhat aiawh in si te lai. Pakhatnak ah holh leh lei ni chiar te Mirang le Kawl holh in kan lehpiaktu an si hna lai i Parku nih khan rak kan lakpiak ding in ka van sawm ta rak kai chung law holh le ah rak chiar te kan tuahpiaktu hi Mai Van Hnem i Mai Hnem Iang Par Chin Sung Siamah Bawi Tin Par Mai Sui Len Par Mai Hlawn Chi Tial Dr. Tial Tin Kai Siamah Ruth Par hna an si an aiawh in Parku nih kan rak lakpiak lai. Zaangfahnak tein rak kai chung ko law Parku. Parku lo si cu Siamah Ruth nih khan van lakpiak ta law zaangfahnak tein. Siamah Ruth a rat chungah khan kan caan a vei tuk lo tuk nak dingah hla-hruai hi kan bupi hla kan hruaitu kha si lai ka hin Pa Hu Pu Biak Hu Mual Hlun nih khan zaangfahnak tein rak kan lakpiak lo ka hin Pa Hu le Ṭhahnem Bahchit an si. Pa Hu nih aiawh na kan lakpiak lai. Cun ka van au rih ko lai. Sunday Child Care zarchiar te kan fale zohkhenh lei ṭuanvo kan lakpiaktu kha salai an aiawh in a kan lakpiak dung minung pakhat biakku ka van sawm lai i rak kai chung selaw. Sunday Child Care laksawng hika hin kan pekmi hna hin Siamah Biakku Mualhlun hi Biakhlun Biaksui Hluan Mualhlun si Siamah Rebecca Cia Siangpar Siamah Sui Tin Tial khana kha zarchiar te kan fale kan zoh piaktu an si. Cun ka hin special need kan ti kan fale hi zarchiar te a hlei in zohkhenh haumi zong um rih i hika hin pa lung zaangfahnak tein kan ECU pa pa lung kha anmah ai on rak kan lak piak ta piak law a kai chungah min ka van au lai. Special need zarchiar te kan zohkhenh piaktu a telmi hna Sayamah Biak Tha Sui, Sayamah Biak Chin Tial, Sayamah Bawi Chin Sung hna an si. Pa lung nih khan rak kan lak piak selaw. Pa lung lo cun a Chin Tial nu zaangfahnak tein rak kan lak piak law a Chin Tial nu. Okay. Siseh security lei kan van auh colh lai i security lei kha kan chairman Pu Ni Kung a um ahcun amah nih khan aiawh in rak kan dir piak selaw. Ni Kung Lian kha um maw zaangfahnak tein? Okay, a rat lo cu nika hin Pu Van Hmung Ding nih van lak piak lai. Security lei ah zarchiar te himnak kan lak piak ṭuanvo kan lak piaktu Salai Ni Kung Lian, Pu Van Hmung Ling, Pu Van Ṭha Thawng, Pu Peng Uk Tinak, Pu Chan Uk, Pu Ram Cuan, Pu Biak Ṭha Lian Tial Khar, Pu Van Lian Hu, Pu Mang Hleih, Pu Thawng Ṭha Lian, Pu Lian Cung Nung, Salai Ram Ceu Thang, Hrang Su, Pu Ram Vum, Pu Van Biak Lian, Ca Lal Uk, Ka hin kan police officer hi brand period long ka zawn kha mi tu chun mi thar si i zaangfahnak tein kan officer kha mirang pakhat a rami kha tuchun a rami kha nan rak kan piak piak te lai amin kha kan van thei fiang deuh lo midang si caah an cungah kan i lawm. Kan van pe lai AV lei zarchiar te ka in ṭuanvo kan lak piaktu an aiawh khan Sangpui zaangfahnak tein rak ṭum law nangmah nih van kan lak piak ta law Sangpui a rat chungah khan in ka in min ka van chim hna lai. Ka in pakhatnak Salai Ngun Uk Ceu, Salai Nun Cung, Salai Ismail Thang, Mai Sui Hnen Chum, Salai Hosia Cung Lian Sang, Salai Clifford Uk Cung Thang, Salai Biak Ṭha Lian, Salai Roland Biak Cung Chin, Salai Van Lian Ceu, Salai Robert Bawi, Salai Lian Hmun, Mai Anna Din, Mai Hnem Iang Chin, Salai Chan Lian, Salai Biak Lian Bawi, Salai Daniel Lian, Mai Dawt Ṭha Sung, Mai Tluang Chin Par, Saya Van Nawl Lian khana kha AV le zarh chiar te zaanghlei kan cawnpiak tu an si. Cungah kan lawm. Kan van pe rih lai. Hleice zaanghlei cawi kan ti ka hin ka hin pakhat Salai lungngam khom lo caah ka hin Pu Bawi Peng Cin a um ahcun amah nih rak kan dirpiak selaw van rak rak piak selaw Pu Bawi Peng Cin um maw? Eh, ka hin aa telmi hna hleice zaang hlei cawi laksawng ah hin Pu Bawi Peng Cin hi aircon le air condition le kan zohpiaktu si. Cun Pu Salai Lungngam, Pu Bawi Lian Biak Ṭha Pa, Pu Ṭial Thawng Nung. Anu kha Pu Ṭial Thawng Nung ka um lo caah anu rak ko ṭha hnga maw zaangfahnak tein an aiawh in. Okay, siahcun Sunday Ben kan van chim ṭhan rih lai. Sunday Ben hi zaangfahnak te Daniel tling nih khan rak kan lakpiak sual an aiawh in a dang zapi rat si loin Daniel Daniel um ko lo maw? Okay. Sunday Ben aa telmi an min kan van chim hna lai. Salai Van Bawi Thawng, Salai Van Peng Lian, Salai Van Lian Thang, Salai Cung Chin Thang, Salai Joseph Mawi, Salai Bawi Dawt, Salai Eden Thang, Mai Ṭial Zik Ngun Din, Mai Tum Rem Sung, Mai Lucy Par, Mai Abisak Van Hnem Sui, Mai Florin Thim, Mai Nancy Par Hlawn Ceu, Mai Julie Zing, Mary Sung, Mai Jemimah Dim, Mai Mary Lynn Rambor Cuai, Salai Philip Bawi, Rachel Mawi, khana kan si lai. Kan i lawm tuk. Cun ka hin nithum zan band le worship lei team an si ṭhan lai i an aiawh in biakpi a um maw? Biakpi um lo si cun an aiawh pakhat in ka siam ah eng Sui Hniang, Pi Sui Hniang um maw? Amah nih rak lak piak selaw an aiawh in. A rat chungah ka hin nithum zan band le worship team aa telmi hna an min ka van chim la siamah Eng Chin Par, Pi Rem Chin, Pi Sophia Sui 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 Hniang, Pi Siang Par, Pi Sang Tial, Pi Julie Bawi Zi, Pi Tracy Zing Hnem Tial, Awng Nai, Pu Awng Nai, Pu Peter Thang khana kha an si. Nithum zan zaanghlei a kan cawnpiaktu. Okay, siah cun hika hin a dang committee ministry dang laksawng pek piak kan chim piak turin kan chairman ka van sawm ṭhan ta lai. Laksawng peknak kan van peh ko lai i ka hin staff lei deuh khan zaangfah tein kan van au lai ka cungah rak kai ding kan van in sawm hna. Saya Zung Lian Thang, Pi Ṭha Iang Sung, Mai Ngun Hoi, Pu Ram Lian Sang, zaangfah tein hihi an khi ka khin pe kan. Pu Johan Duh Peng, Saza Thawng Lian Thang, Saza Van Lal Biak, Saza Cung Nung Thawng, Saza Daniel Van Biak Tling, Miss Ruth Bawi Chin Par. Pastor Zahe Lian, Reverend Sarah Ngun Doi Fam, Reverend Ram Mawng, Reverend Van Kam Thang, Reverend Thawng Lian, Reverend John Za Thleng, Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun, hihi an si. Cucun hika kan pulpit pangpar zerhthiar te a kan ṭamhpiaktu kan nu le ka hin Pi Ni Van Zing, Pi Sung Khen Ling, Pi Khuang Cuai, Pi Linda Uk, Pi Iang Tha Fom, Pi Ni Dong, Pi Dawt Pen Sung cu hna cu laksawng la dingin kan van in sawm hna. ION Pi Dawt Pen Sung kha eh eh ka hin kha. Siseh, eh, cu vial cu laksawng kan in peknak si lai i hi chungah zaanghlei a kan cawipiaktu hruaitu upa vialte nan dihlak cung kan i lawm tuk. Cun a bik in hika hin kan ngunkeng nih hin rethei ngai in e a kan timhlamhpiakmi cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Pakhat te van chim ka duh rihmi cu biadang deuh te ah nai hrawng hi thih lo thawngpang kan theih lengmang tikah hin kum sawm nga tang deuh hi thih lo a si. Cucaah cun a tam u hi si ei nitin tein si ei a hau i a ei manh lomi a philhmi hei ti bantuk an si caah khan Nu le simi paohpaoh zaangfah tein nan kut van thlir ta tuah u, ka pasal ka daw ko timi paoh. Nu le simi paohpaoh nan kut ka van in thlirter hna. Nu le paohpaoh kut van thlir ta u. Kut a thlirmi paohpaoh chungah khan zeimawzat cu pasal le si eimi an um lai. Thikai si, zunthlum, thithlum hei ti bantuk. Cucaah cun zaangfahnak tein kan nu le nih khan na si te kha na ei cang maw tiah kan pa le kha van kan chimhpiak dingin nitin te philh lo tein cute cu ca kan van duh chihmi hna si. Nan dihlak cungah kan i lawm. Tuchun a sunglawi tukmi Christmas ni ah kei zong caan kan pastor te le upa hna nih an ka pek tikah caan a ka petu kan pastor te le upa te an cung zong a tampi kai lawm ti kha a hmasa van chim ta ka duh. A sunglawi tukmi Christmas ni si caah khan Cathiang zong kha hmun hnih ah ka van rel lai ti zong kha van chim ṭhan ka duh. Cathiang kan rel colh ko lai. Luke thawngṭha dal ruk caang 30 caang riatnak hin ka van rel lai. Midang kha thil va ṭhen hna u, nannih zong Pathian nih an ṭhenh ve hna lai. Liam thluahmah in nan i chap khawh chungin nan zawi khawh le khawh loin nan kut chungah an thlet hna lai. Midang ca i nan hmanmi tahnak rel kha Pathian nih nanmah ca zongah a hman ve lai, tiah a ti. Kan rel ṭhan lai. Deuteronomy dan 16 caang 17nak. Bawipa nan Pathian nih thluachuahnak an pek hna ning cio ah mi kip nih nan ti khawh tawk cio ah nan pek lai. Thla kan cam lai. Dawdawk tlak lo a kan daw i fapa neihchun zong ui lo in a kan pe siangtu ka pa. Kum 2025 Christmas zong dam lunglawm tein ka pa kan phanh khawh nakhnga tiah na fale nih thla kan camnak cu tuchun ni zongah ka pa mithmuh kut dong nangmah nih tlam na tlinter i ka pa tuchun ni zongah Bawipa Jesuh chuah lawmh le nangmah thangṭhatnak ah na fale biakinn khat tein Bawipa lam na kan hui caan ṭha na kan pek caah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Na fale hna hi Bawipa dawt awk tlak lo na kan dawt zaangfah awk tlak lo na kan zaangfah ko nain Bawipa na fale hna nih Bawipa dawt awk tlak tung kan in daw kho lo i Bawipa pe awk tlak tung zong kan in pe kho lo thangṭhat awk tlak tung zong Bawipa kan in thangṭhat kho lo. Bawipa na cathiang kan hmuhmi cu aw Bawipa ṭhatnak hi Bawipa zeitik hmanh ah a dong kho lo. A dawtnak zong zeitik hmanh ah a cat bal lo ti kha na cathiang kan hmuhmi si. Zingfa tein ka pa a thar lengmang tiah Bawipa kan hmuh bantukin Bawipa na dawtnak le na zaangfahnak he Bawipa kan cungah hin Bawipa mithuh kuttong na langhter zungzal ko. Nangmah dawtnak le zaangfahnak thawng tu chun zongah Bawipa hi bantukin nangmah thangṭhatnak caan ṭha le na sinah peknak caan ṭha caan sunglawi zong kan hmuhmi te si na min thiang thangṭhat in ko seh. Cucaah cun Bawipa kan Pathian na dawtnak na ṭhatnak hi Bawipa na fale nih Bawipa a thei cang i Bawipa kan Pathian cuticun kan hmuhmi chaw le va zong nangmah sinah ka Pathian aan pe khomi le nunnak damnak na kan pekmi zong ka Pa nangmah aan thangṭhat khomi nangmah sunparnak aan pe khomi na fale kan si khawh nakhnga Bawipa kan Pathian kan lu a simi Khrih lei ah hin a lam kip in na fale kan ṭhan nakhnga na sinah thla kan cam. Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa kan Pathian atu na cathiang ah Luke dal ruk caang 30 caang riatnak kan rel bantukin midang kha thil va ṭhen hna u nannih zong Pathian nih aan ṭhenh ve hna lai. Liam thluahmah in nan i chap khawh chungin nan zuai khawh le khawh loin nan kut chung an thlet hna lai. Midang ca nan hmanmi tahnak rel kha nanmah ca zongah a hman ve lai tiah kan rel bantukin Bawipa na fale hna nangmah sin thluachuah kan hmuhmi te zong kan Pathian tuchun ni kan u kan nau hna pek le chan a haumi hna a bawm a chan khotu Bawipa a pe a ṭhen khotu zong kan sinak hnga le na bia bantuk Bawipa na kan kamhmi bantukin Bawipa na thluachuahnak hi Bawipa liam thluahmah in kan i chap khawh chungin kan zawi le zawi khawh loin Bawipa kan kut chungah na kan thlet i cu na chawva cu Bawipa kan Pathian na fale hna zong nih kan chaw umnak kan lung um tiang aan pe khotu fanu fapa zong kan sinak hnga na sinah thla kan cam. Bawipa Deuteronomy dal 16 caang 16 nak ah cun Bawipa hmai ah kut ro in an chuak lai lo tiah kan hmuh bantukin ka pa a hme hlei sarih chung zongah Bawipa nan Pathian nih thluachuahnak an pek hna ning cio ah mi kip nih nan ti khawh tawk cio ah nan pek lai tiah kan rel bantukin atu zong na fale nangmah sin kan rak phat tikah kut lawng si loin nangmah nih thluachuah na kan hrawmhmi chungin mah le kan ti khawh tawk cio Bawipa na sinah kan in pek cang lai. Hi kan chawva te zong ka pa umkalnak hmun kip ah nangmah sunparnak a langhter khotu chawva sinak hnga thluachuahnak kan pek piak ko. Tuchun ni ah Bawipa nangmah sinah siannak thinlung he mah le kan ti khawh tawk cio a petu fanu fapa kan dihlak cung zongah na thluachuahnak a thar tlung ko seh. Bawipa a sunglawi tukmi Christmas ni ah nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek lawng si loin nangmah sin kan hmuhmi chawva peknak caan ṭha caan sunglawi zong na kan pek caah kan i lawm. Hi kan chawva siseh a tang rihmi kan caan kan nunnak vialte nangmah sinah chanh ṭhan buin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh min pakhat lawng bochan na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sual ruangah a thi dingmi misual a kan dawt tuk caah Fapa ngeihchun te hmanh zuah loin hi vawlei mi a kan pek zungzal nunnak kan hmuhnak hrangah. Van sunparnak kaltak in. chuak cang. Sifak santlai lo rethei thilrit mi hna chan chuah dingah mirum milian le inn ṭha lo ṭha si loin a niam bik hmunhma thim kan sining i hrawm dingin van sunparnak kal takin Pathian sinak cu chia i vawlei mi kan sinak kan sining aa rak i hrawm. Nauta bik caw einak kuang cu thim in kan ca Khrih a chuak cang. Nauta bik caw einak kuang cu thim in kan ca Khrih a chuak cang. Bawipa na son kan pek piak ko seh. kip cul in a min thiang cu thang chin ko seh. Dong tuah ka hmuifamnak a min khuaru teinak bawi cu hmun kip ram kip cul in a min thiang cu thang chin ko seh. Zapi thlacamnak he tin kan hmang hna lai. Keimah nih Bible ka rel lai i mah cu khawh cun thlacam ding hmunkhat ah kan cam dingmi tlangtar tlawmpal te van chimnak ka neih lai. Mah cu khawh cun kan dihlak kan dir lai i kannih thlacamnak kan theihpiak Bawipa ti kha kan sa ṭi hna lai i tuchun cu thinlung dihlak in Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. Pathian sinah kan i chan hna lai i kan nunnak dihlak kha amah sinah thinlung dihlak bung in caan kan hmangṭi hna lai ti kha sawm ka van duh hna. Isaiah 61nak relnak pakhatnak te kha van rel ka duh. Bawipa Pathian nih thlarau in a ka khahter. Sifakmi hna sinah thawngṭha phurh awk le lung a kuaimi hna damter awk le sal i a tangmi hna sinah chuahnak thanh awk le thong chung i a ummi hna sinah luatnak thanh awkah a ka thim i a ka thlah. Cathiang kan relmi ah kan hmuh bantukin Bawipa Pathian nih thlarau in a ka khahter a ti le Christmas kan timi hi Pathian nih a kan tuahpiakmi a si i Pa Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. Vancung ah thumkomh Pathian a simi ṭha tein biaceih khuakhannak an tuah i misual mi hna khamhnak hnga dingah kan fapa ka fapa na kal a hau ko tiah thlah dingin biaceih khuakhannak an neih i Pa Pathian nih fapa kan sualnak in tlanhtu dingah a rak kan thlahpiakmi a si. Cu fapa Jesuh Khrih zong nih nawlngaihnak kha a rak i hruk i a rak i ken i mission rian a ṭuan hmasa bik hi kan Pathian a si i ṭuanvo a latu zong Pathian a si i amah nih sifakmi hna sinah thawngṭha phurh awkah khan luatnak kan hmuhnak hnga dingah fapa a kan pekmi si i fapa Jesuh Khrih sin zongah lawmhnak bia kan chim hna lai. Christmas a sullam kan fian khawh taktak nak hnga dingah cun bawmtu Thiang Thlarau nih cu vialte khuakhannak cu a kan pemhter a kan fianter lo ahcun Christmas hi a sullam ning i hman hi a har tuk. Cucaah cun lenglei mithmuh vial si loin chunglei nunnak taktak in Bawipa a thangṭhat i Christmas a dongmi naute a cohlangmi kan si khawhnak hnga dingah bawmtu Thiang Thlarau a kan an kan pek ṭhan. Cucaah cun Thiang Thlarau sinah lawmhnak bia kan chim hna lai ti kha van chim ka duh. Christmas caan ah hin Chin miphun nih kan unau kan hlam hna a liam ciami kan va le kan nupi le nu le pa hna hlam caan bantuk ah kan ruah tawn. Cucu a hmaanmi a lo nain biatak cu hi a si. Kan hlam taktak ding cu Jesuh Khrih lawnglawng hi a si. Kan Pathian a min thiangthar um ko seh. Cucaah cun innchungkhar cio nih pumpak cio nih kan umnak hmun cio in Bawipa nangmah lo in Christmas hman cu ka huam lo hi. Nangmah he rimrim kan chungkhar nih kan hman khawh nakhnga kan nunnak ah khuaruahhar in tutan kan caan hmannak an bia chim ṭhan ko tiah Bawipa kan sawm hna lai i cucun kan program vialte zong kha pumpak kan nunnak zong kha kan chan ṭi hna lai. Khrihfabu chungah minung ai lo lomi lawngte kan si, kan dirhmun ai lo lo, kan thilrit zong ai lo lo. Atu ah an thong chungah ummi kan chungtel zongah an um ko ṭemṭawnmi. Cun zu sal ah zeidang zeidang sal ah a tangmi hna an um. Chanchuahnak hnga dingah Christmas a rak si bantukin cucaah cun thla kan campiak hna lai. Cucun damlo ruangah sizung ah ummi pastor te nih hleice damlo deuh pawl kha. kan len hna i rehab zong ah ummi an um. An inn te zong kan va leng hna, thlacamnak kan va neihpiak hna. Christmas laksawng te zong kan va pek hna i an mitthli he ni cia damnak tlamtling an hmuh i thlarau lei zongah luatnak taktak an hmuh khawh nakhnga ding kha thla kan cam hna lai. Kannih nih khat ngang in thuam ṭhaṭha in Christmas ah Bawipa kan thangṭhat lio ah ramtang ah zeiti dirhmun in dah kan dir lai timi hna Myanmar ram chungah ummi kan miphun hawi vialte hna ca zongah tuchun ah hin kan thei ṭhan hna lai i thla kan cam ṭhan hna lai. Tuchun i chaw kan pekmi zong kha cu bantuk i a harmi a ṭamhalmi caah a kal ding a si caah kan thinlung hrimhrim zong kha thlacamnak in zul hna sih law ti kha sawm ka van duh hna i a dang cu kanmah nih a ṭha kan ti ning in kan van camṭi hna lai i a dir kho kan dihlak kan dir lai hlasaknak kan neih hnu ah hmun khat te ah thla kan camṭi hna lai. Kan theihpiak Bawipa, nangmah nangmah cu kan kan pe tuah. Amen. Hallelujah, hallelujah, lianngan bik Bawipa kan biakmi kan Pathian. Tuchun ni caan ah na hmaika kan chuah khawh nakhnga ding ah hin kanmah nih kan ruat i kan tuak kan tan i kanmah thazaang in kanmah fimnak in nangmah thangṭhat hi kan rak hngalh si lo i Bawipa nangmah lila nih Fapa Jesuh Khrih na kan pek i cu Jesuh Khrih na kan pek a tingcomi hna vulei mi hna nih an rak tincomi a sunlawi zia kha an hngalh i Bawipa van sunparnak kaltak in hi vawlei cungah Bawipa kan Pathian Fapa Jesuh Khrih a rak i ṭhumh bantukin anmah ram ah anmah khua te a um ve in thawngṭha chim ding si ko nain Kannih Chin miphun zong Bawipa nangmah nih na rak kan dawtnak, vel na kan neihnak, na kan kawlnak kha vunrang hna hmangin na rak i langh ṭhan i a luancia kum zakhat le lenglo ah Bawipa kan Pathian nangmah nih na bia na rak kan hmuh. Nangmah tincomi hna zumtu minung tlawmpal te kan pi kan pu hna chung in an rak um i tuchun ni ahcun cu thluachuah cu thlaici cu thlawn a chuah i nangmah chuah camtuak lawmthiamnak le kan nunnak caah Bawipa na kan pekmi nunnak na dawtnak sunglawi ni hngal bu tein na hmaika a kun i thangṭhat zathiamnak Bawipa nangmah upat thiamnak nawlngaihnak nun te na kan cawnpiak ve mi cungah kan i lawm tuk Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuchun te tuni caan ah Bawipa hi ka hmun ah a rak chuakmi kan zoh hmanh. Bawipa CBC Khrihfabu hi rak kan zoh hmanh. Kanmah nih Bawipa kan rak ruah khawhmi ah aa tel lo sihmanhsehlaw na sunparnak caah Bawipa American ah Bawipa kanmah Chin miphun thong 40 he hlam Bawipa na kan phakter i hika mun ah Indianapolis ah kanmah CBC zong thong thum lengpi hmunkhat ah Bawipa nangmah thangṭhat na kan cawnpiak nangmah sinah thlacam na kan cawnpiak nangmah nun bun nun hman na kan cawnpiak tuchun ni tiang na lamhruainak kan zoh tikah kan i lawm tuk he ka pa na min thiang thanam ko seh Fapa Jesuh Khrih na kan pek. Cu Fapa Jesuh Khrih nih bawmtu Thiang Thlarau nangmah sinah a rak halmi kan sinah Bawipa um zungzalmi thawng tuchun ah kan rak chuah khawhnak a si. Hi thawngṭha hngal loin hi thawngṭha hngal ko nain tisa nunnak i ṭemṭawn a tongmi vialte hna. Kan chungtel lawng si loin Bawipa kan Pathian, kan miphun chungah hi ram chung zongah hin Bawipa zeitluk in dah kan tawm kan tam cu nangmah nih na hngalh dih. Hi ka hmun te nan cah thla kan campiak hna. Nang nih cun Bawipa saltangmi hna luatnak hnga dingah Bawipa na rak ratnak a chan a sinak kha a tak in an hngalhfian i Christmas ka lenglei rumra neihnak le lenglei nomhneihnak le lam le kuinak vial lawng na dongmi si loin chungnun thlarau taktak a lawmhtertu nangmah sunparnak caah nun a pe siangtu kan si khawhnak hnga thawngṭha biatak ah tuchun caan kan hmanmi vialte hi Bawipa nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko te na sinah thla kan cam. Lianngan bik Bawipa Pathian thong chungah ummi hna kan miphun hawi hna ca zong ah thla kan cam i kan Khrihfabu chungtel hna ca zong ah thla kan cam. Vawlei uknak hruainak ruangah thong chungah chiah an si lawng si loin Bawipa sual ṭemṭuannak ruangah Bawipa har a tuarmi thong chungah ummi zong an si kho men. Tuchun tuni caan ah lalang in Bawipa an ca thla kan campiak hna. An nun ah va leng ṭhan hna law, an nun ah Christmas naute na lenhngannak kha Bawipa na hngalter ṭhan hna law, khika hmun ah Bawipa tisa an ṭemṭawn si hmanh hna sehlaw, chunglei ah luatnak an hmuh i cu pinah tisa luatnak hrimhrim zong an co khawh nakhnga dingah an cah thla kan campiak hna. Maw Lianngan Bik Bawipa Pathian kan chungtel chungah ihkhun cungah a rilmi hna, rehab ah a ummi vialte hna, inn ah Bawipa lungrethei lungthin kekkuai in a ummi vialte hna, liamcia hawidawt a ngai in thinlung kekkuai in a ummi vialte hna zong Bawipa nangmah nih leng ṭhan hna law vanmi nih hla an rak sakmi kha an innchungkhar ah an pumpak nunnak ah a thar in Bawipa Thiang Thlarau an nun ah hla sa ṭhan law tuukhal hna bantukin an khalmi tu kha kaltak in Jesuh Khrih nangmah ton awkah an rak rat bantukin nangmah an tong rih lomi nih nangmah an in ton i nangmah an tong ko nain lungthin ṭemṭawnnak ruangah do Bawipa thazaang a dermi vialte nih nunnak thar thazaang thar an co khawh nakhnga dingah nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko tin a sinah thla kan cam. Maw Lianngan Bik Bawipa Pathian kan chim tlinh lomi a tam leng luang lai. Nangmah nih kan herhmi na hngalh dih. Bawipa kan duh ning in si loin kan herh ning in lam kan hruai zungzal law kanmah duhnak hmun ah si loin nangmah duhnak hmun ah kar kan hlanpi law hi Khrihfabu na sunparnak cah kan hmang chin lengmang ko. Tuchun caan zongah na thawngṭha phuangtu nih a phuan lai dingmi siseh, caan a tang rihmi vialte kan caan hmannak ah hin Thiang Thlarau in kan hmanpi law na sunparnak caah pumpak kan nunnak cio hi rak kan ṭhang ṭhan ko, thazaang rak kan pe ṭhan ko. Khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan ṭhu rih hna lai. Christmas choir team an rak kai lio ah pahnih te pakhatnak ah Kuku Bahchit kha Men's Ministry lei nih kum khat chung choir na kan cawnpi na kan chimh na kan cawnpiak cung kan i lawm tuk tiah laksawng te an in tuahmi kha an in pekmi khan ai tel cang i tuan nih chimtu nih khan a chim in hrelh caah a si le hika u Kuku kha kan i lawm tuk ti kha Men Ministry lei aiawh in lunglawmhnak kan van chim ta kan zapi in kut beng ta hna sih law Men cu si bak lo natein Men Ministry ah active cem bak si le kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. And I'd like to take a moment to welcome our non-Chin speaking friends. We've noticed a couple of new faces, so I'll be remiss if we do not have an opportunity to welcome you. So I'd like to invite our non-Chin speaking friends, except Angie and Bruce, not you two. Can you please stand up from where you are so we can welcome you? I've noticed a couple of you. Nan nan hole kha zaangfahnak tein Mirang lei kha. Okay, Don, and can you please all stand up? Kan zapi kut beng ta sih law. All right, thank you. Thank you for joining us. I would like to extend our invitation for dinner after this service. So please stay with us and enjoy our Chin traditional food. Makate ka van chim ta ka dum si kha ka lo. Christmas hladawh ṭha tuk na sak piaktu Christmas choir team cung kan i lawm. Khatluk ṭhami hna chan i kan rak i ton ve lo hi cu ka van chiat tak ka ti. An lak van pai chat ti van ti hna ka duh ve pah nain kan chan si ti lo le ti awk ṭha. Thawngṭha chimtu ca thla cam hna usih. Dawtu Pathian, vel ngeitu ka Pa, na cung kai lawm, na min kan thangṭhat. Tuchun na Fapa Jesuh Khrih chuahlawmhnak caan kan hmannak ah kan hramthawk in atu tiang lam kan hruai caah kan i lawm. A tangmi kan a tang rihmi kan caan zong kan hruai rih tiah zaangfah kan nawl. Bawipa ka Pathian atu ah na hmaika dirmi na fapa na salpa Reverend Thawng Lian hi thawngṭha chimnak ah na hman cuahmah mi a si. Na peng na ram kauhnak ca ding zongah na hman cuahmah mi na fapa a si. Tuzing zongah Christmas thawngṭha chim ai tim tikah hin thlacamnak he ai tim. Bawipa ai timmi hi nang hngaltu na si. Fiang tein chim khawh nakhnga ca dingah thlarau in umpi law chim ding a tlawh sual nakhnga lo nang nih thlarau in thazaang pe law chim lo ding chim sual nakhnga zong a chim sual nakhnga lo zong ca dingah a hmurka a leidang veng law tlamtling tein a chim khawh i kannih vialte kan ca zongah thlarau tirawl thaw te kan pek khawh nakhnga ding caah tuchun a chuakmi Fapa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Thla ka campiaktu Dr. Kai Kai pa cungah lawmhnak tampi ka nei. Uh, tuchun caan hi zumtu he zumlotu he upat a pek ciomi ni a si. Hi tluk in sunglawi ah ka hin caan ka hmuh khawhmi hi pakhatnak ah Pathian thawng a si. Pahnihnak ah worship committee pawl an si caah Pathian cung le worship committee pawl hna an cungah kai lawm tuk ti kha cucu lawmhnak bia chimta ka duhmi cu si. Nazi khi zoh u law nan palh lonak ca dingah pahnih le hlei nga si lo tuchun khi ka kan khi pathum ti si khi mu ka palh lonak ca tiah chim ka duhmi cu si. Calo ahcun khi minute pahra ngol ding ka si hnga le pathum tiang kan caan a si ti kha thawng kan thanh hmasa hna. An van ka tar piakmi Baibal ca ka van rel colh ko lai i hihi 21 khin 23 tiang ti khi rak chimh ding sele olnak in 23 lawng an tar caah khan 21 ka van rel lai. Methai dal khat 21 in 23 tiang sa ko lai. Fapa hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai, tiah a chimmi a tlinnak hnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah um tinak a si. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Hika hin Khrih chuahnak kong hi minung pariat sinah thanh a si. Cu hna pawl cu ka van chim ta hna lai. Zekhariah, Zekhariah sinah thanh a rak si. Mary sinah thanh a si. Joseph sinah thanh a si. Cucun tukhal hna sinah thanh a si. Elizabeth sinah thanh a si. Simon sinah thanh a si. Anna cungah thanh a si. Cun mifim hna nichuahlei mifim hna sinah minung pariat sinah thanhmi a rak si. Hihi sullam a nei. A chuahnak kong bak nih hin Jesuh Khrih thleidannak a neih lo zia he a rak langhter ciami a rak si. Vawlei cung i mifim bik hna zong that an si bantukin tukhal hna vawlei cung i namneh cemmi kan ti la cu a niam cemmi hmuhmi sin tiangah that a sinak kha cu sullam cu thleidannak um lo tein mi vialte nan ca kan caah ka si lai hih ti khi a chim duhmi a si ti a si. Tuchun ah cah le nawl kan duhmi hna cu Jesuh Khrih chuah camtuak kan phak bantukin December thla chung paoh cu khalei kam lawng te kha chim ding kha phawt a si. Jesuh a ṭhawnnak zong, daihnak bawi sinak zong kha pawl vialte kha chim a si. Tuchun ah hin Pathian kan sinah um timi hi kei nih chim ve dingah kai timh tikah hin nawl bak kan duhmi hna cu a chimtu nih tampi an chim cang. Kum chiar nolh zungzalmi thil sa fawn hoi. Le tu chung caan ah zei kan ti hnga thla kan chimmi chung tu in pahnih asilole pakhat te tal i nunpi dingin Khrihfabu ah mi caah mah chungkhar caah a hman bak in hman khawhnak ca ding kha i lawipi ding cu nawl kan duhmi hna cu si. Kan hna nih a theih leng luang tam tuk kan theih cang. Sihmanhsehlaw kan theihmi kan nunpi hna lo. Kan hmang fawn lo. Cucaah a paam tuk. Bible kan tling kho lo. Bible hi tling tein ṭial cangmi si ko nain kanmah nih kan hman ve lo caah i nunpi ve lo caah Bible hi a lakka bantuk khin a lo cang. Cucaah zei kan ti hnga thla pahnih si lo le pakhat te tal hi i nunpi si law inn lak i chungkhar kan len hna tikah kan hal te hna la. Christmas thla kan chimmi vialte kha zeidah nai nunpi? Nan chungkhar ca na hman, na fale ca na hman, na va ca na hman ti hi kan hal te hna la. Cucaah kan taklawng lawi hrim lo, kir hrim lo in nunpi dingin cucu sawm kan duhmi hna cu si. Hi Bible kan van relmi hi Joseph le Mary sinah Bawipa vancungmi nih bia ruah i an chimhmi hna si ve bantukin a ruahzia kan van thiamnak ca ding i lak khawhnak ca dingah Mary le Joseph kong hi hawihlan cem ah chim ta ka duh ko. Joseph le Mary Emmanuel timi Pathian nih a telpinak hna le umpinak hna le an lei i ṭannak kong kha cucu pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu a si. Joseph timi a sullam a min hi a si kan ti cun Pathian nih a chap tinak a si ti si. A min hrimhrim ah Pathian nih a chap tinak kha a rak si. Joseph hi a rak chuah ka in minsak hlan in Pathian nih a thinlung chungah minsaktu thinlung chungah rianṭuan seh dawh. Kei timi cu a min chap timi a si caah hin Joseph hi Pathian nih fapa Jesuh hi a pa sinak a chap tiah keimah nih keimah keimah kai leh. Joseph le Mary kong cu nan rel tuk cang kan chim tuk cang le nan hngalh dih. Nazareth khua ummi Nazareth khua mi an si. Le hi hna pahnih hi ai ṭhi um ding hmunkhat ah khuasa ṭi ding le tuntu ding in ai hammi an si le hamnak ca ṭha te an tuah cang. Puai tuah ding pakhat lawng a ba cang. Le hi ca an chan lio ah hin zeidah Nazareth nih upadi law an neihmi cu hi bantuk nu le va a hal cangmi le ai ham cangmi pawl khi a kong tampi ruangah nu nih maw padang hna a duh tak sual ti bantuk zeimaw zeimaw ruangah maw a si kho ṭhan lo ti a let ahcun ti si nu kha lung in cheh phung a si tiah phunglam Nazareth khuami nih an rak neihmi si ti si. Le cuti i an hammi ṭhitum puai tuah ding lawng a bat lio caan te bak ahcun Mary nunnak ah Pathian ṭhawnnak a telpinak a hmual a van langh ciammam le Mary Thiang Thlarau fa na pawi la ti bak kha si ko. Ai ruah lo pi bakin Mary cungah khan Pathian ṭhawnnak ai phuang ciammam le kha thlarau fa na pawi la hi ti si. Fapawi cu leng ah langmi si cu mu thu awk ṭha lo cu paw ah cuangmi si tikah thu awk ṭha ti lo. Cucaah cun fa a pawi tikah cun a pawl ai hngal cang. Hi Bible ca ka rel ka thinlung a chuak tuk kai ṭial tu hi kanmah cio bang Nazareth khuami hi biachim holh rel ah hin ai veng ngaimi le huang ngaimi an sala ti kai ruat ve ko cu. Ṭha te a ham cang ko mi ṭhitum puai tawh lawng a ba ko cangmi bak ke nau van puai khi cu ṭhalo lak bak in Mary kong an ceih la ka ti ko. An si khawh chung an kong an ceih bak hna la fiang ko. Kholu khuato ah an aupi la le an chawhpi la le rianṭuannak kip ah Mary kong le Joseph kong te an ceih ko hna la. E Mary din fel lo khawh ning hi. Joseph nih ṭha te ham cang ko mi maw mi fa rak pawi ziar cu nu din lo le fel lo cu tiah hin an ceih hna rim la. Zei zeitluk khin dak Mary ca le Joseph ca khin thil har va si. An ning a zah lai ning khi khuaruahhar bak a si la. Umawh an hngal la lo. Joseph zong nih hin a duh ahcun hi tluk in ka ning a ka zahter ṭha te hamnak tuah cang ko mi hi tluk in ka ning a ka zahter zei khom men si ah upadi ning in ka tuah ve la lung ka chehter hna la ti khawh dor si aw a ti maw ti nai sai hlah lungcheh nemmam cu a daw tuk le Mary kha a humzualnak ca ding tu ah hin mi nih an ni sawh lonak ca ding ah fadang pi a pawi ai tiah a mual an phauh lonak ca ding ah tiah a humhak ciammam le hamnak ca tu hi a thli tein ka let la tiah a rak ruat a ti kha aw hamnak ca tu ka let lai cucu a let a si si cun lungcheh a luat ve ding ka si Cucu a ruah cuahmah lio cun a ti. Vancungmi pakhat nih khan me Joseph na rak ra ciammam le Joseph Joseph na thinphang hlah. Mary na ṭhitnak ah zeihmanh ṭih hlah. Thiang Thlarau in fa pawimi a si tiah a van ti. Cu lawng si loin hihi fa hrin lai i ti a min na sak lai. Jesuh ta min na sak lai. Mi vialte khamhnak ca dingah a si lai tiah vanmi nih a van chimh bak ah khan Joseph nih cun zeihmanh lunghrinnak um lo tein le zeihmanh hnawhhnamnak um lo tein vancungmi nih an chimmi bia kha zakhat zakhat bak ah a van pom ciammam le lungdai tein mi fapi va si ko zongah tiah keimah chung chuak ka rinmi a si ko ti bantuk lungput neih bak khan a van pom hlawm. Unau hna, tu chun caan pakhatnak ah ruat ti ka duhmi cu Joseph nunnak te hi si. A chim fawi te, tu chun ai kara mi vialte nan cungah kan cungah tlung cio seh law zeitindah kan cohlan ding si hnga? Pa hi cu dawtnak a nei pah deuh mi in kan cang ruat in ka ruat le zei khom hmanh siah kum nga kum ruk kan kom cang kum hra kan kom cang ka ngaihthiam la mi fa pawi zong a pawi bak lo ka ngaihthiam la kan ti men la aw asinain hi bantuk lio caan ah hin kan ni kan far kha an van pawt ve ciammam la le ni le far nih kong kan ceih piak hoi la le a ngah lo ka ṭa Mi fa pi hna inn tang luhpi cu aw noi na chan tawi la na lu an sun la kan ti la le kan farle pawl kan thlak ciammam la le khuaruahhar kha si la zeitluk kham kan farle nih ai san lo mi nih Mary a thang chiat la hi nu cia kan lak fa pawi mi mi fa pawi mi an hei ti hnga cu ding hmun kan kan phah kho men aw kan phah kho men aw Hi lio hin Bawipa vancungmi nih Joseph bian ruahmi hi a mang lengmang ah a si. Kan mang ah atu bantuk khan bia kan ruah ve hoi si lo. Zapi zaran nih cun tu chan ah hin Thiang Thlarau nih mang bia ruah ti lo kan van ti hoi hnga. Thiang Thlarau rianṭuannak hna kha a pom lomi kan van um hoi hnga le a phi ka chuahmi cu Mary hi ṭhi kan tlolh men la. Kan tlolh khawh men la. Sihmanhsehlaw Joseph nih catu ka ti bantuk khan Bawipa vancungmi nih bia an ruahmi kha zakhat zakhat bak ah a zumh i nawlngeihnak ah a lut i cucu ṭha tiah a cohlang. Bawipa nih hmanmi si na duh si si ahcun ka hmang seh ti na duh si si ah khan cun a nawl ngeihnak ah Thiang Thlarau nih ti ning tein nawl ngeih i nawl zulhnak ah kan luh hau ti kha langhter ka duh. Mate-cun ṭhitumnak an tuah. Mary a paw thangche lengmang le neih caan hong pha deng cang. Cu lio ah siangpahrang Augustus nih khan a timi cu mah le ram chung cio ah min nan thla la tiah min thlaknak nawl a chuah khawh. Nan chuah nan kehnak cio ah nan kal lai i min nan thla la tiah ti hna kha tawinak ka van cik ka van cik thuahmah la. Cu lio ah cun Joseph hi zeidah a si kan ti si cun siangpahrang David hrinsor rak si caah hin an chuahkehnak khua Bethlehem ah kal i milurelnak ah min kha thlak ve ding an rak si. Nazareth khua le Bethlehem khua hi KM 150 ai hlat. Ke an kal ah hin ni sarih silo ni hra an rau. Ai ṭhen dengmang cang, thlakua tling dengmang cang, ni kua hra lawng ai duh cang. Cu Mary a pawpi he bak minung thlak ah a kalpi. Lampi an harnak kong um dih ko cang seh, lak ko seh. An kal an kal an kal le Bethlehem khua ka ṭha an phan. Cucu a ti. Messiah cu Bethlehem khua ah a chuak lai timi chimchung bia a tlinnak lai Joseph kha Pathian nih a hman. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Bethlehem khua hin te lai timi kha profet nih chimchungnak a tlinnak ca ding khan a rak si. U le nau hna, tuchun caan ah hin Joseph cu a pa nih Jesuh pa sinak a chap. Nang te kei te nihin ni ah Jesuh Khrih khamtu le bawi kan conak hi a sau tuk cang va si kaw. Mi zei pa dah an chap ve? Bawi ṭha pa ti tiang lawng khi ma zat la. Pathian nih sinah an chap ve. Ngakṭah hna hi ka nu le ka pa tiah an chap ve maw? A paw a ṭami hna nih ka nu le ka pa ti dingah an chap ve maw? Zuding saei pawl hna nih ka nu le ka pa tiah an chap ve maw? Zeidah Bawipa nih dah an chapmi a si? Thlarau tlau tlaitu nu le pa can ah Bawipa nih an chap ve maw kan chap ve maw? An chap lo sual si si ahcun tu chun caan ah hin Joseph nunnak in a lak zau in Bawipa rak ka chap ve rak ka chap ve ti hi kan kan hal hau. Vawlei cung ah hin tuak hmanh u, vawlei cung hin tuak hmanh u. Zumtu kan caah cun nun sawh nun hi a poi campi rak si. Kan nung ve ko, kan zum ve ko ti ṭung i zeihmanh Pathian nih chap ve mi neih ve lo i Khrih caah mi caah nun ve lomi nun sawh nun hi a poi cammi si. Zingka thawh men, rianṭuan men, i men, ei men, zau men. Tak an nung ti tuah hna lak a si. Joseph nunnak hi lak bak tuah hna selaw chapmi thil nei ve tuah hna si. Cu chap na duh ko si cun Thiang Thlarau Bawipa nih an ti ning tein kan ti ning tein nung law Bawipa nih na ṭuan cawk lo an chap hna la. Cucu langhter ka duhmi cu si. Bethlehem khua chuak a van chuah bak ah tukhal hna le mifim hna nih an hong biak ti kho. Ma cu an van biak khawh bak cun dahawh zanṭim ah an hngilh lio pi ah Bawipa vancungmi nih rian a van fial hoi hna le Moses, Joseph, tho nu le ngakchia Egypt ram ah zampi hna. Cuka ah cun va um u law keimah nih chuak cang u kan ti hna hlan lo nan um la ti ṭha in kha. Hika zawn te zei thar ka duh kan ti si si ahcun Joseph nunnak hi nawlngeih nun lawng si loin zumhnak in kal nun a rak si. Cute cu u le ka nau hna i lawipi u hmang u Korin kuat hniang an panga pasarih kan hmuhmi cu zeicahtiah a ti mithmuh in si loin zumhnak tu in kan kal a ti. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Joseph nunnak hi nawlngeihnak pinah hin zumhnak kal nun a rak pemh le zumhnak kal nun a rak kalmi bak a rak si. Hei tuak u, naute Bethlehem khua chuak cu mu, a zan lila hi tuak ko hen u, nau hmenh kun manh manh lo cho. Chuak u kal u ti ko le zan ṭim bak ah a tho le a kalpi ṭhiam ko cu. Egypt ram ah hin Egypt khua ah hin Joseph hi inn a nei ci lai ti ka zum lo. Lo nei ci lai ti zong ka zum lo. Cucu zumhnak bak in a tho bak le e a ti a kalpi. Bethlehem le vei kha Egypt hi meng 40 meng khat kal ai hlat ti si. An ramri tiang meng 40 si dawh a si. A chung hei lu nak ah hin meng 100 hrawng ai hlat ti si cu. Nau he nu he ngakchia he cun ni thum a si lo ni nga a tlawm bik lam in kal la ti kha a fiang. Cu zong ah cun inn cia lo cia um lo bak in Joseph nih zumhnak in a thawhpi hna. Ku le ka nau hna, mithmuh lawng i kal ah hin cun mithmuh tiang lawng kan kal ahcun an dawtu dawt ve, an petu pe ve, thla campiaktu campiak ve, khikhi mithmuh kal kan timi cu a si. Na kong ṭha ceihtu zong ceih ve, an dawtu bang na dawt ve, cucu mithmuh kal kan timi ka si. Mithmuh kal hi cu kanmah nih tuah khawh tiang vialmi lawng kha rak si. Sihmanhsehlaw zumhnak in kal kan timi ahcun an daw lotu hna zong kha dawt ṭhiamṭhiam. Na kong che ta an ceih i an thla hmaimi vialte hna zong kha an ca hrang thla campiak. An pe lotu hna zong ka pek ve ṭhiamṭhiam. Cucu zumhnak i kal timi a si. Mithmuh kal timi le zumhnak kal timi van le vawlei dawh an si hi aw. Zumtu kan nunnak ah hin ni ah hin khamhnak kan conak cu zumhnak a si caah hin zumhnak in kal ding hi kan Pathian nih kan tuahpiakmi a si. Kan Pathian mi tiang thangṭhat um ko seh. Zumhnak kal kan timi cu kanmah nih kan ruah khawh ti lomi, kan tuak khawh ti lomi pinah kan zumhmi pa duhnak kha zulh i amah sining hrawm bak i kha tiin kal kha zumhnak nun kan timi cu si. Joseph nunnak nih hin zumhnak nun in pemh citcet hlah sehla cu e ding a tampi an kal men hnga lo. Sihmanhsehlaw amah nih a tuah khawh ti lomi ah, mithmuh khawh ti lomi ah Pa Pathian vancung bawi nih a chimhmi kha a zumh caah cu zumhnak in a kal i Egypt ram tiang an phak i naute Jesuh a himnak a rak si. Cucaah zumhnak in kan kal ko a si si khan cun kan him lai. Kan chungkhar kan him lai. Khrihfabu kan him lai. Joseph nunnak i cawn hna selaw, i lak hna selaw ti kha cucu chim ka duh cu si. Tutan Jesuh naute chuahcam tuak ah hin van nolh ṭhan ka duh ko rihmi cu keimah bawi ṭhapeng pa ti lawng si ti lo khan ngakṭah hna an pa, zuding hna an pa, a tai ai rihmi hna an pa, sifak hna an pa tinak hi cu nun cu pemh khawhnak ca ding ahcun le mithmuh lawng in si ti loin zumhnak in kan kal khawhnak ca dingah cucu Joseph nun in lak selaw ti kha langhter ṭhan ka duhmi cu a si. Pahnihnak ah Cathiang kan relmi a van lut selaw Jesuh hin a sinak a chan cu a ti mu a mi hna an sualnak chungin khamhnak ca dingah a si. Mary nih a pawi i Bethlehem khua i naute cawrawl einak kuang a hrinnak a chan taktak hi zeidah a si kan ti si si ahcun Eden dum chungah ei hlah mei ahcun na thi lai tiah a rak timi kan an van ei ciammam le pahnih hna nih cu an ei bak khan minung le Pathian kha an i ṭhen kan ti kha mu. Pathian nih ka ta nan si ti lo an kan ti le kan i ṭhen kan ti kha. Cu hna tefa kan a rami kan si tikah cu hna thi le sa rami kan si tikah Pathian thinlung ah sualnak hi thisen a tlumi kan rak si ve ai. Evi Adam thi kan hrawm ruangah khan sualnak hi thi in a tlumi kan rak si. Cucu kan Pa kan Pathian nih van ngaihthiam ṭhannak ca dingah le ka mi nan si ko tiah khamnak van tuahpiaknak ca dingah cun thisen lo cun ti kha Pa nih a ham ve. Cucaah cun Jesuh Khrih hi thisen a neih ve lo i nu chung a chuah ve lo ahcun khamhnak tlamtling kha tuah khawh ding a si lo caah hin Mary pachung thengmang tiah thisen nei ve dingah Cawrawinak kuang chungah a rak chuahnak kha a rak si. Jesuh Khrih thisen van nei, a van ṭhang ciammam le a pa nih a tinh ning bantuk tein Khrot ah Calvary tlang ah mi vialte kan caah temtuar emem in an kan thihpiak i a thi a bungh i a thi a thlet i cu thisen cu a pa nih a van hmuh tikah khan a diriam tuk le cu thi nih cun a pa thinlung a thlen. Hlanlio kan ngai kan ngaithiam kho na lo, ka fa nan si lo timi vialte kha a thi a hmuh caah a lungai thleng le kan ngaihthiam cang hna, ka fa nan si cang ti kha a ka pau. Cucu zumhnak kan co tikah cun khamhnak kan co, vancung khua cu kan ta a si tiah cucu kan chim khawhnak cu a si. Cucaah ku le ka nau hna, Bethlehem khua chung i caw kuang thengte a rak chuahnak a sullam cu mi vialte khamhnak ca dingah cu khamhnak ca dingah cun thisen neihnak ca dingah a rak chuak ti kha hika langhter ka duh. Cucu kan thlarau khamhnak ca a si. Cu lawng si loin kan Pa kan Pathian nih hin vawlei cung kan nun chung hrim ah hin kan umpi hna lai, kan telpi hna lai ti hi biakamnak kan rak nei. Tuan ah kan van chim lai. Mary nunnak pakhat nih kan van la ṭhan hna lai. Mary cu Bawipa nih a telpi ve mi si umpi mi si caah hin Jesuh Khrih tiangin a pawi khawhnak hi amah a si lo. Pathian umpinak, telpinak, a leiṭannak ve kha rak si. Hi Mary nunnak ah pakhat tein tu chun ah i cawn i si, i lawipi si tiah ka duhmi cu hi a si. Vanmi nih Mary bia an ruah lio ah khan kha fa na pawi lai aw cu he kha tam van ti ciammam le cu lio ah cun minung sinak in mithmuh tiang lawng a kal ve tikah khan zeitindah a si khawh lai? Ngaknu thiang ka si cu teh zeitindah a si khawh lai tiah a ti khawh. Sihmanhsehlaw an van chim ṭhan tikah a timi cu a cohlanmi hna cu a van cohlanmi hna cu kei cu a ti khawh. Bawi pasal ka si a ti mu. Bawi pasal ka si, bawi pasal nu ka si, na ti ningin ka cungah tlung ko seh tiah a rak ti khawh kha. Tuchun ah hin Mary nunnak ah hin sal nun a neih ruangah dawh a in khawhnak si aw. A ngaingai kan ti cun sal nun pem hlah sala cu khatuk min a thangchiatnak vialte cun Joseph nih dah a hmai khap hnga lo cu. Joseph ham cuahmah ko nau an pawi timi zong cu minung lei kam in mithmuh tiang lawng kal sual ciammam seh law Joseph hmai a khap hnga lo. Sihmanhsehlaw kha vialte a tei khawhnak a teinak cu sal nun a pemh caan a rak si. Sal kan timi cu oh, vawlei cung ah hin ti u zeidah har bik tin va ruat cio te u. Vawlei cung a har bik mi cu mah duh ning in um khawh lo. Mah khuakhan ning in siamtlin lo. Mah nih kanmah le kan tawk cio mu a ṭha kan timi kan ruah ning in um khawh lo hi vawleicung a har bik mi a si. Thongtlak a har bik si lo. Thongtlak cu chuahnak lam um rih. Tuchan lebang ah tangka tampi pek ahcun thong nain tlak khawh tuk si lo hi aw. Thongtlak a har bik lo. A har bik mi cu mah ti ning in um lo. Nan chungkhar va ngia te tuzan in nan chungkhar ah nan buai cionak kan buai cionak fanu fapa he kan buai cionak cu kan fale nih an ti ning kan nulepa nih kan pom ve lo. Keimah nih ka chimmi kha kan nu nih a pom ve lo. Kan nu timi kha si lo ka ti ve ruangah siknak si ko cu. A har bikmi cu mah ti ning tein mah khuaruah ning tein nun lo hi har bikmi a si. Cucu zei nun dah si kan ti si ahcun sal nun a rak si. Sal nun ahcun sal si hnu hnu ahcun zeitluk i thiam zongah hngalh zongah fim zongah PhD si zongah reverend si zongah doctor si zongah a neitu nih a timi pin paoh kha hman khawh si ti lo. Sal nun cu kan chim tuk cang nain kan nolh ṭhan lai kan fian khawhnak ca dingah. Tahchunhnak ah an neitu pa nih a zuatu pa nih nang sal na si zan ni lai te hlei khat ah rawl na ei lai khim tak na ei lai tiah an ti la. E bawipa si ṭung lo. BA kan cawn lio doctor kan cawn lio ah i lai rawl ei cu vei ah papuarnak a si pei si cu. Thikai neihnak a si, zunthum neihnak a si, kan cawnmi a si tiah na chim kho maw? Chim kho hlah. Sal nun ahcun mah kha nun ti lo kha rak si cu. An neitu nih an neitu nih a ti ning tein nun kha rak si. Zingka panga, zingka pathum na tho lan ti ahcun na thawh kho zong thawh kho lo zongah thawh bak kha si. Zeitluk in na va hngalh zongah kha na hngalhnak hman awk ṭha ti lo. Cucu sal nun a si. Tuchun ah kan Khrihfabu nih kan tlangtar hi zumhtlak sal ṭha ti bak ah ai tarmi kan si hna mu. Na ruat bal maw? Ka ruat bal maw? Kum 20 le kum nga kan kal cang hna le sal nun taktak hi teh pakhat tal nih kan nei maw? Kan nunpi tak maw? Tu Tuchun ah mah cu kan herh bikmi si rua tiin ka ruat ko hi. Sal nun tak kan nung kho maw? Kan tlangtar mak tuk aw, ti bak a nung aw. Sal sawh men si lo hi, zumhtak sal ṭha ti bak si hi. Sal sawh nun hmanh kan kan lung hui lo hi. Cu dirhmun kan dir. Sal nun cun teh na nung taktak maw? Kan nung taktak maw? Ruat tuah hna sih. Minung tampi cu a kan neitu Pathian salnak in kan paw sal ah dawk kan tlak deuh hna hi aw. Kan paw nih dawh sal ah kan tuah deuh hi. Khrih sal ṭha nakin paw sal ṭha dawh kan tam deuh hi. U le nau hna, Mary nih sal nun ai tlaih khawh ruangah Jesuh dawh hrin hi aw, a tling aw. Ka dawtmi ka u le ka nau vialte hna, sal nun nih a thei lawng thei bak hna hlah sih. Tuah tuah hna sih, nung tuah hna sih. A kan neitu pa Thiang Thlarau nih Pathian nih Jesuh nih a ti ning te hin zulh dawi khawh hi zuam tuah hna sih. Cu sal nun pakhat te kan lawipi khawh ahcun tampi kan lawk kan hlawk la. Cucaah zumhtlak sal ṭha tiah bahat dong si ti hlah seh. Nunpi tuah sih, sal si nakin hmang tuah hna sih. Cucu Mary nun tein sawm kan duhmi hna cu si. Emmanuel Pathian kan sinah um timi ah van kal tuah cang usalaw. Tuchun ah kan theih a tam ngang nain nolh peng ka duh ko. Minung hi kan si van ṭhat deuh ah maw zeimaw zei ba ruang ah maw sinak philh hi a fawi tukmi kan rak si. Cucaah Israel mi hna zong khi Pathian nih ti peng hna khi aw saltannak in an chuahtertu hna keimah na ka philhnak hnga lo a ti peng hna khi. Ram nuam nan phak zongah cawhnuk khualiti ram nan phak zongah keimah na ka philhnak kha lo tiah a beng a bek peng hna khi aw. Nangmah keimah ve zong hi cu bantuk nun ah um kan fawi te. Mirakan kan phak ruangah kan sinak philh a fawi te caah hin atu na ka zoh chung te bang ah khan kan sinak zoh ta sawm kan duh hna. Nan khua cio bakin American na phaknak kha ruat cio tuah hna sih. Hmun le pin American ka phaknak van ruat ve ning ruat cio tuah u. Hriangkhan sam nih hriangkhan in American na phaknak. Salen sami nih salen in khua in American na phaknak tuak tuah hna sih. Kha hmun le pin American tiang hi karlak ah hin zeitluk hor tuk dah um hnga? Zeitluk chosang dah um hnga? Lungpang pazat thlah um hnga? Tilian tangkhawh ding zat um hnga? Rili pazat dah um hnga? Horkuang thuk taktak minung phak kho lo dingmi zat dah um hnga? Cucu van tuak cio tuah hna sih. Nangmah keimah tham cu inn pawng tiva lian hmanh ah kan teng khawh ṭung lo. A reu hngak i cuti ummi kan si ko cu. Cu vialte horthuk kal loin, chosang kai loin, rili phiat loin cu haw. Kan Pa kan Pathian nih hin an kan telpi ruangah, an kan umpi ruangah an kan cawi ciammam le kanmah ṭhawnnak hi ngaw i tel lo tein ka khua ka rong kan phak hi aw. Philh hna hlah si aw. Nan philh kan philh sual ahcun hi thil hi phorhlawtnak a cang kho ding lawng te dawh kan nun cang hi aw. Pathian nih an telpinak hna le kan telpinak hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Kei cu Mirang holh ka thiam le tangka ka nei le Rangkun ah visa ka lut le ka awng le a rami ka si ko tiah na ti men la. Cucu a hmaan. Sihmanhsehlaw cu vialte tin ko hmanh law vanlawng na kai khan tuak tuah. Vanlawng cung na ṭhut lio ah khan tuak hmanh. Nangmah na thiamnak nih, na kanan thiamnak nih, nimrang thiamnak nih khan vanlawng khi zung khat hmanh a thawhter kho lo kho. Kan fiang dak maw? Cucaah Karami vialte hna, American vawlei kan phak kan nam phaknak cio hi nangmah na si lo dakaw. Umpitu Pathian na kaw si. Pathian kan lei ah a ṭan tuk ca dakaw si hi. U le nau hna. Pathian nih kan telpi ruangah Pathian kan leh ṭan ruangah hi hmun lam ah phak kho kan si hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti kha langhter ka duh. Cucaah hi Baibal caang hi bathi tuah hna usih. Salm fungza le fung 24 pakhat ni pathum karlak tiang he. Bawipa kha ti kanmah le rak ṭang hlah selaw cu zei huah dah kan huah hnga? Israel mi hna ka let tuah u. Kan ral nih an kan tuk ah khan a ti. Bawipa kanmah lei ah rak ṭang hlah selaw cu a ti. Kan nung in an rak kan dolh dih hnga. An thinhun ling ah khan an rak kan dolh dih hnga tiah hihi hi cathiang hi nangmah keimah cathiang si hi nangmah keimah nunnak a si hi u le nau hna Pathian kan lei ah ṭang hlah selaw cu kan umpi hlah selaw cu hi hmun kan phak khawhnak ding hi um lo hi aw u le nau hna hika a ṭhumi vialte dah lo si law zakhat ah 90 cu Malaysia ra phami kan si lai ti ka zumh. Malaysia in Rengkun in Kawlram in Malaysia na phaknak na lam kha van zoh dih tawn ding u. Na philh sual cang maw? Pathian nih an telpi deuh ruangah na phaknak kha van tuak tuah hna sih. A cheu cu kawhtawng kan ra kha, Rachilei kan ra kha, kengkim kan ra kha. Thailand ram ah cun Tayung kan si lo caah khan, legal kan si lo caah khan puaisa pawl nih che tiah cozah hngalh lonak dingah palik hngalh lonak dingah tiah lam serchom in a kalmi lawngte kan si. Hihi ka chim ngamnak cu Thailand ram ah khan thlariat ka um ve cu padang biasa nan hngalh men la kha Malaysia ramri ah khan a rak rami kan dong hna thongtla pawl mah cun ka zoh ve hna thlariat ka um tang na hnonnak vialte ah khan lam an hruaitu Thailand pawl kha meithal na ken dih kha nam na ken dih kha Vok kuang long hna minung pakul citnak 40 hna an citter kho a tla kho do si kho Motor minung panga cit ding a do hlei nga hna thon si kho thaw men men lawng chua i mi cheu le bang cu Malaysia phak hnu ah van chuah hnu ah saupi a cawl lo mi hna kan um kho ma cu dirhmun kan si cu Thailand ram mi robot roba chiat tang i chiah lio ah khan rul nih cuk khawh a si. Rul tam khawh ning ka ruat Thailand ram khi rul cuk hmanh thi khawh tak an si cu. Pathian nih mi thinlung sawng rian ṭuan hlah selaw puaisa pawl nih kan meithal cakhat ah kah khawh ti dawh kan rak si aw kha lio khan. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih an dawt tuk hna ruangah kan dawt tuk cio ruangah kha chung vialte in a kan humhak ciammam i Malay kan phan. Malay kan phan le Malay cu Muslim ram a si. Biaknak ai khathoi ti lo. An huat tukmi voksa hna duh chu kan phung ṭhiamṭhiam. Malay zong kha zun ding ve ko cu a dil zian thiam tuk kha. Kan nih cu kan si lo. Ṭaizung lo khua sa ko mi nih ai nei lo mi nih duh chung zu kan phomh kan ding kan nei lam hna kan ril men khua kan sa kho aw tuak hmanh u tuak hmanh u atu hun pei Malaysia palik hna tangka lak mi te hna khi e Pathian nih kan dawt ca si ti kalpi cang cu Malaysia palik hna tangka pek khawh rak si hna hlah selaw Kawlram ah kan kuat dih la kho tangka rak duh hna hlah selaw thong kan ta la le kan rian Kawlram kuat si ko cu Pathian nih ram kip in khua khan cu Malaysia kan Laimi tu motor mawng le zeihmanh nei lo nai ka tlun zong ah kan khua pa tum khuai motor zong mawng ve cu kau le kan caam chung paoh nang nih na kan phurh la mi na lak ning te na kan la ve kan pek la kan kan daw fawn hlah ka ti e ti le amah nih motor kan mok piak cu cucu kan mong lio ahcun palik nih kan tlaih le zeihmanh piah ding nei lo piah ding nei lo mi kha tlaih i thong khum ding bak kha si ko sihmanhsehlaw a bank tangka zoh le zariat an lak piak hei luat ko cu aw makha ran kan nun khawh mi te hna ka tuak hmanh u khuaruahhar dah si aw Chin mi nangmah keimah kan cung Bawipa ai phuan ve ni le kan le teng khawh ning hi khuaruahhar dah si khi u le nau hna Tha ten na ruat bal maw? Hika hmun lam ah kan phak hnu ah hin philh lo ding bak sal ai aw. Philh lo ding sal hi. Vietnam pawl nih le nan hngalh hna bantuk khan khika ram ah uico thah ti bantuk an hmang tuk kho. Aw, chizawh hna thah ti bantuk an hmang tuk kho. Khate phun khan kan um tuk ko na cun kan Pathian nih humhak ruangah telpi ruangah kan sual kan palnak lawng kha hmu loin telpi ruangah dawn hin nia nangmah keimah hi hika khua ka ram phak komi kan si cu. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun zumtu u le nau hna, Laimi minung phara lakah hleikhatnak Pathian a kan telpi philh hna hlah usih. Minung pakhat sinah palinak kan telpi philh hna hlah usih. U le nau hna, cucu sinak cia chim ka duhmi cu a si. Pumpak a teh, pumpak na nunnak a teh, ka nunnak a teh, nan chungkhar cio te van bi to. Laitlang sinak ṭhing kan philh lonak ca dingah nangmah pumpak nunnak a tuak hmanh, na chungkhar nunnak a tuak hmanh, na khuaruahharmi tam tuk la ka hin na tuak na tuak lo sala na khuaruahharmi tam tuk lai. Cu khuaruahnak zei si lo, Pathian an ṭanpi nak hna kha si ko la. Kan hmuh bal lomi kan hmuhmi tam tuk cang hi, kan ei bal lomi kan eimi tam tuk cang hi, kan tong bal lomi kan tongmi tam tuk cang hi. Cucu Pathian telpinak si hnga lo maw? Pathian umpinak si hnga lo maw? Tuak hmanh u. Keimah hna hi ka pumpak nunnak ka tuak tawn le Pathian nih a ka ṭanpi ning le a kumpinak hi bala sau in ṭial ning ṭial cawk kha si hnga lo. Cu tuk bak cu si. Pakhat te ka chim hna men la. Nikum ah khan vailamtang pawl civui ah khan thau ah kan va tlung le bawi peng nuai khan thawngṭha cu kan va chim le kan vai kom hna le thau pa ka hawipa nih hei ka zo la khua kha va har tuk le pei Laitlang kan um lio bawlung kan chuih tiang lawng kha ai hngal mi kan si caw a khua va har tuk le koi thawng ah ka ti le hawi ka ti le Hmunlipi na um lio i thika na kal hlan ah khan cun ausu bawlung kan chuih ṭi peng ṭawngcaw hna bawlung kan chuih ṭi le Pathian nih hin bawlung tlaitu le bawlung veitu pei an hman ko ding ka rak ruah le ti. Atu cu Pathian nih hin na khel leh ciammam le thlarau tlaitu dah hman haw a ka ti cu. Ka ruah bal lomi si. A ka timi zan ah ka ruat le oh Bawipa na ṭhat tuk ning hi ka ti le khi bantuk nan nunnak ah hin Bawipa nih nan cungah an telpi nak hna le nan leitannak hi tette khang an fial hna selaw tol le cheng bak khi nan nei cio la. Nan fale kan fale na zoh hna men u khuaruah ton si hi. Bet le Tial khu khan tukum kan tlung ṭhan kho kan khua. Tial ku kum sarih si tiang hmun le pi a um. Kum sarih kan van ra. A hawikom pawl tang hnih tang khat a kaimi kha a hngalh dih hna. Cucu nai an vai hmu ciammam le kha hawi le pawl kha pakhat hmanh tang rit cung phami um lo. Van dei colh, fathum nei na, fali nei na, kha ti lawng te khan an hong leng le a ngakchia tio kong kha che nunnum an sai hna. Ka hei chim duhmi cu zei si kan ti si cun khana pawl kha kan i sawh bia hna si lo. Nan fale kan fale cio hna kha nan khua cio um hna selaw kha dirhmun ah dir kho ding an si hna aw. Va ma nei ve hnga le kuakpi hen vai cio hnga le matakhan lo va thlo hnga le nawi hnuk in khua hmasa cio ko hnga. Langhter ka duhmi cu cu hna pawl kha Pathian nih telpi hna duhnak si loin nihin ni ah nangmah keimah cu Bawipa nih an kan telpinak he hawi hlei na van lang ciammam na haw nan fale kan fale hna ka ram kan phak i Mirang holh nan thiammi hna min ka ruah si aw Mirang ram ah hmanrua simi hna amak hi aw kan fale an doctor hna an chuak cang hi aw Engineer hna an chuak cang hi aw cucu nu le pa nih kan bawmh khawm hna sa maw si nai sai hlah nu le pa nih an hung bak kan tuah piak kho hna lo cu a zei kan bawmh khawm hna um lo cu Pathian telpi nak ruangah Pathian kan sinah um ve ruangah cu dirhmun cu an dir khawhnak a si. Bawipa lawm zungzal ko hna sih. Nai a donghnak cem ah Joshua van kha a nai cemmi ah na hmuh ko kha. Joshua van ai vong le kha na hmuh dih ko kha. Second 26 bak a rau kha. Teinak a hmuh kha. Ka bang hna kha Pathian umpinak, Pathian ṭanpinak a si hnga lo maw? Pathian nih ṭanpi lo le telpi lo cu khat tai khan thil si ko hnga maw? Cu tluk cun do Bawipa nih kan ṭanpi aw. U le nau hna, cu zawn tiah van pial ka duhmi cu hi tluk i cawisanmi telpi minung hna nih hin cu Pathian kan tlaih ve lo i ke a ka kan man sual i keimah kan ti sual ti cet i i porhlawtnak kan kal sual ti cet ahcun kan chan a sau lai lo hi. I chinchiah tuah hna usih. Thluachuah kan hmuh cuahmah lio ah hin petu Pathian sinah khan lawmhnak chim loin tepitu Pathian si hngal loin keimah ti kan kal sual i i porhlawtnak kan kai sual i media zong kan ṭhial sual si cun kan chan a sau la lo. Nan chan a sau cio la lo. Cucu a karlak den ta ka duh cu si. Zeitik hmanh ah cucu philh lo ding ah chim ka duh cu si. Atu tiang ka chimmi ah Pathian a ṭhatnak lei lawng tein an kan telpinak cucu langhter ka duh. Kan Pathian hi a ṭhatnak lei lawng te a telpi si loin kan chiat lio caan zongah, kan sual lio caan zongah, kan palh lio caan zongah hmutu, telpitu, umpitu a sinak hi philh hrimhrim hna hlah usih. Bible cang a rel te ka rel lai inn ah va rel chap te u. Salm fungza le sung sawm le fungkua relnak pakuan pahra ah khan vancung ah khin a ti hung kai ning tiah cuka ah cun na rak um ko lai a ti. Mithi khua ah khin vung it ning tiah cu zong ah cun a ti na rak um ṭhiamṭhiam ko lai. Nichuahlei ah khin lo diam in hei zuang hnik ning law a siloah nitlak lei ah khin hlat nak bik hmun ah zong ah khin hei um hnik ning law a ti. Cuka zong ah cun a ka hruaitu dingah nangmah na rak um ṭhiamṭhiam ko lai a ti. Chanrelnak pahnihnak 16 pakua zong a timi cu zeitintiah a ti vawleicung dihlak ah hin Bawipa mit cu aa chok dih. Kan Pathian nih hin aw zeitik caan poah an kan hmuh, an kan umpi, an kan telpi ti hi philh lo ding an chim ka duhmi cu a si. Mi kong hlawptlo tuk in a ceih lio i na hmai na hnin dik nik in a ceih lio kha tuak hmanh. Kha lio caan te kha Bawipa nih an umpi kho an hmu kho hmaan an thlak kho record an ṭial piak kho. Ei tutan cu CBC member pawl nih an ka hmuh tuk le lamhlat deuh seh na ti le bar lamhlat deuh na kal lio ah khan hohmanh nih kan hmu lo. Bar i thanuam te beer bu na pho lio kha Bawipa nih a theih dih kha, an hmuh dih hna kha, an kan hngalh dih kha. Pathian nih kan telpi ko, kan umpi ko ti kan hngalh lo ruang an doh sual nih kan tuah ngam tuk cu, kan ral ṭha tuk cu. Pathian nih hi tik tam kan telpi hi nin khan chung te i nangmah te lawng na um lio i na tong thammi kha an hngalh dih kho, record an tuah dih kho. Philh rimrim hna hlah usih. Kan Pathian hi sunghnak tlaknak kan ton lio ca zongah telpitu Pathian a si, hngalhpitu Pathian a si. Thluachuah kan hmuhpi lawng a telpitu Pathian a rak si lo. A kan dawt a kan zaangfah tuk ruangah hin zeitik caan paoh ah telpitu a si hi kan philh lo ahcun kan nunnak ah i ralrin awk zong kan thiam la. A lamkal zong kan thiam la. Cucu philh hna hlah usih. Ngaihchiat a fakpi kan ton lio caan zongah a kan telpi ruang cun dawh thazaang thar kan pek tawn cu. Cucaah cun ka fale ṭih hlah u, vawlei hi kan kan tei piak cang hna an kan ti khi. Kan Pathian min thang thangṭhat um ko seh. Vawlei tei piaktu Pathian kan sinah um hi aw. An kan telpi zungzal hi aw. Cucu kan philh tawn le dawh mi kong chia hna duh tung kan ceih ngam khi aw. Philh hrimhrim hna hlah usih. Cucaah cun David siangpahrang pa cu ai fiang tuk ve cang le dawh ral atu le a sungh cuahmah lio zongah aw Bawipa a ti ai hrim. A fa thi i ngaihchiat a ton lio caan zongah Bawipa ai hrim ṭhan ciammam le a hal ṭhan ciammam le Bawipa le a telpinak a ṭanpinak kha a cungah a lang ṭhan tawn ciammam le ai fiang tuk cang. Ral tei zong a Bawipa na ka telpi hi na kumpi nangmah thawng a si ti kha ai fian tuk ca dawh a donghnak a timi cu a thuhnak bik ti kha aw muihnak horkuang chung hmanh um ning law Bawipa ka ṭih lai lo, zeicahtiah na ka umpi. David siangpahrang pa umpi bantukin nangmah keimah zong umpi ve mi kan si hi u le ka nau hna, zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. A donghnak ah mithin donghter ka duh. Pathian nih ai timhmi hi Fapa Jesuh matihin um te selaw, tikhin um te selaw, Bethlehem cawlnak ah um chuak te selaw Nazareth ah zampi te hna selaw ṭhangpuar te selaw khuaruah ah thi te selaw mi vialte an caah khamhnak ka tuah te la tiah plan a neihmi vialte kha Mary le Joseph le te a hman hna le cu a hmangtu pa nih a ti ning tein an zulh an dawi khawh ve caah khan Fapa Jesuh zong a himmi Pa Pathian nih ai tinh ning tein a siam a tlin caah krawt tiangah an van thah i a thi in Pathian sinah bia a pa sinah bia chim ruangah mi vialte kan ngaihthiam ṭhan hna hi kan ngaihthiam hna hi ka fa nan si aw tiah a ti khawhnak cu Mary Joseph a hman hna nakin fiang tein kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah ku le ka nau hna, kan Pathian nih hin nangmah nu keimah pa zong hi tinhmi kan neih piak ve. Mary Joseph a hman hna bantuk a hman hna i mi vialte khamhnak ca ding a tlinter bantuk hin nangmah keimah zong hi hmanrua ve dingah ngakṭah hna caah pa ah nuhmei hna caah pa ah dingei hna caah pa can ah thlarau tlaimi hna caah pa can ah hman ve a kan duh. Tutan Christmas ah hin din ei a biapi tuk, hruk ei zong a biapi tuk ko, te program zong a biapi tuk ko. Sihmanhsehlaw cu vialte cu kan thlin dih cang hi a tangmi cu Christmas naute chuahnak amru taktak zeidah a si ti hi pemh tuah hna selaw cu kan pemhmi tu cu kan chim voi hra i nunpi hna selaw hmang tuah hna selaw cun Bawipa duhnak a ting ko lai ti kha kan chim khawhmi si ko selaw Immanuel timi cu Pathian kan sinah um tinak a si. Bawipa nih kan ca caah chuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm. Merry Christmas. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Kan zapi kan dir lai. Tirawl ca thlacamnak le thluachuah peknak kan nei lai i tirawl ei ding ta loin ahohmanh lawi lo ding si lai. Nan dihlak in kan in sawm nolh hna. Kan nolh ṭhan lengmang lai. Cun ahohmanh zong hmanthla loin nan lawi fawn lai lo. Khika khin hmanthlaknak kan nei. Hi ka lei ah hmanthlaknak kan nei. Chungkhar in pumpak in nu le va in hmanthlaknak zong kan neih piak teo ti kha kan van in sawm deuhmi hna si. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami. Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Hallelujah, kan Pathian, kannih Khrihfabu hmangin Christmas ni sunglawi na kan hmanter. Nangmah sinah thangṭhatnak kan nei i maw kan Pathian na thawngṭha kan i hrawm dih hnuah atu zong hi retheimi hna committee hna nih an kan serpiakmi ti le rawl ei ding kan i tim. Kan Pathian hi ti rawl kan ei tikah kan ca ṭha bik in thluachuahnak kan pekpiak law pakhat le pakhat kan i dawtnak a fehtertu hmelchunhnak ah cang sehlaw nangmah he kan i pehtlaihnak fehtertu hmelchunhnak cang ko seh. Zaanghlei cawi in re theimi vialte cungah Christmas daihnak le na thluachuah tlung hram ko seh. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu Christmas ni a sunglawimi a hmangtu u le nau kan dihlak cungah a tlang thiang chuak khomi hna le lai pin a kan hrawmtu hna le lamhlat ummi hna vialte cungah le CEBC Khrihfabu cungah atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Tirawl fuhnak lei ah khan huamsam tein lungsau tein kan lain hna lai mu. Kha Bawipa nih thluachuah in pe hna seh.